ileva sasa, ile ule uambawai olonu ileva sasa. Sa ole man lam niun sa lua pulem tumua ainga le tai mal va o fonti tama maula to ainga fo maula to tama o te fala tala tatu la fa sa o ya malama vili tono le fio maina pe ole o tawina ya ta apel fo man sinai to Feel
Ia alalanga ia si po maria le kale sia PIBC o tara. Ina ua tulai maritato taimi lua su fetu minute ta leo le tulai ono ta le ono tato saulinga lotu e lava ne ala leo le tulai ono fai mala va al pingano lo tato watua ta le tulai ono ta ta ro saulinga sunga fe fe au mahano loya pon feli to mata ta ta le tulai ono nga solo po leo tato proclame per masani ai po o sa la fiafio la sa la solua o kuso lua o lua ono ma ofa le loto ia mese o tō pinangalo le matanga o pia le lofa o le ri leo tu ao matato tu vai le masina lona vanu le ne po i tau sanga tato fia vivi in fa manum fa tai lona lofa marona anga le lei o iere tangata o manatu mai ai le atari o tangata wa sia ia te ia o le whamaoni nā le alofa o le rii. E o mai lama ne fiafi, tātou tā ape poi le ne poi, e aso tā puai i le atua, tō sia i tātou, whalumanga whaleanganga, tūwhi tau whao, tau mawha whaleanganga, e ai mai se o le whamanatunga pa i o le tino, ma le tōtō ke riso, wha momo ina i lunga o le tātaulo, ne pōnā, le eisi angsala, ai na maliu to e soi fua manu malo mai o len sa ili ai tātou na le loa. Beilon swafa o te o poropan pata alofa atuai na tōru tātou te rou mai lama i monga mo lunga pa ia se o pito titi tā alofa lava ma lor folau soi fua manuia sa moa whaptai le atua lan pole pa soi fua ilo tō soi fua lo wola leo tātou i maputa I lungo pe au mga rungaru i le tautua pa wale Radio Samoa so lima e wa tōru a mō tārofa lama pa tārofa e pa au tāna leo ro pa tūna pa lia so staffa o Aotearoa nei le lanolangi atoa tau suinga le vai o soi fua I tō bine fia o alama ni nganga mo ia malona malo o wharopa pa tārofa atu tārofa lama o tunu e mamalo le atunu le lava e wā ai lo tō tau pati mai le aso whāptai lo tō talia ina mamao mai o le tau tua whāua le Radio Samoa so lima e wa tōru a mō wharawan pātaro pātu I atu no e mau tā lofa lava pātaro pai tō sa mautanga se ngase mauta manawa tau lia wharaepu māpul si o tō whangara malo le atu no tari tōru lava I tātou I lana whamalo longa lo tātou malo losi ai e am tātou au ona mawhaia lōne whenangaro. O wharopan pa tālo pātu so si mauta ngase I mauta malawa tā lofa lawa. E a waisi po I lātou wha penān turi o lātou wha saranga I so si to ese o I lava no whanga. E le pio o I aise tas ia. O le soi whanga lava o tātou iai. E wha penā lava wai wainga o le soi whua mre ona. E a tau pai lava le li o langi na ia muri atu tātou I ona tua. Ia tari tonu e manu pēle nganga pa io le ni I tō soi fua mara tātou wola. Ia ma tātou whai ai pēle lona whenangalo. O poroma pa talo pātua e lātou tuli wha salanga. I so se to ese tā lofa lava. Ia me so I alom whanau. Ia roba penan sa pia ngai po I maa o onga nawa yaso. E ha mariwa yaso tamam teine. Tari tonu manuia lama o tō le lofa le ri. Ia mai se o telepo o nisi ua. A e malo whaiba o onga I le mātango fio le alofa o le li. Ia, pataro pātu I alom tam whanau o le aturu. Pea ngai mā o onga mga nuenga tā alofa lama. Taimi tulai mai lua sul wha minute o na tāne o le tulai ono I le tautua whaua o le Radio Samoa sul lima Iwa tōru a mō. E manatu o manuia lama I tātou uma I le anga le leo le atua. Whaptau le fō tātou e whērai. Mano lo lamba I vai aso no nisi o fōpong. Ai whaptai leo whengar venga le Radio Samoa tu tō rai fōi ngā rurui whatas. Ia, whamano le auso le ngā rurui ai. Ia, tātou mafuta. Ia, se I pai fōi o le ne fōi ia fiafi. Tā le ono tātou sauri ngā rotu. Pātalopa ia lātou lungo le penga tupai langi marungo le YouTube channel. Ia, pātalopa atu le ngā whanono tālopa lava. Pātalopa atu ia sina leo mese on tua atina. Ia no salia o lo maputa mai Allen Bay Lambua Wellington tālofa lava. Ia me sole uso ia Jean Collins Bishel ia lo maputa mai e Tacoma Washington State I America tari tonu sau nio tolu toa sa mo antai au
ia leo nga ngai fo le la o mato ia toro nei ia wa pa yu fo ta po inga ia tunu o mato ia lo pa mo to America Twin Collins Bessel ma inga pa tai ma mai ia pa pena fo ia holo I polo tu le moi ma lo ra pa tai ele ma puta mai ma inga ele fo ba ngala fiafi fa wa ta to vi se pa ia le tu la ono o le ta to sauninga no tu Ona tu ia la tau lunga la wala o fa nga ina telefoni teleni ti tam pring tau stupu mai ia o ta o telefoni tali lunga la wala sa o le mure e o tuli mtanga manu le tunu ta o le mure pasia moni ia ta o foi lo tanga mal lama I fa lo lunga la wala ele ai a se si lunga tu la fono ria la tau fo ia tu Mauta malawa o mai ata po inga ya niswa e ka le sia ya familia pa wino ta po inga le aso ile matango fio le rofo le
Mani le kalesia le tisi mai le fianga sa fotu mo tene sala fai ina ua tulai mai tato tai via le ua toi sulu viruti ona taro le tulai ono tale ono tato sauninga notu ya taritonu lava o lo monuia malo tato tunu pataropa ya ila to malanga mai leitu o le kelope ia mai se foi ia le mamalu le tunu i leitu la to tai la to e la to ala ia le li tato fie loa i lo la mata ngo fie le anga le leio lo tato tua la postai me to italiu whainga malanga e whapena lama ona iai le lofo le li o manuia tato fie loa iai ia o manu fo i tato te ai a lofo te le atu ia tau sua na o manu luni le tunu ia e na lama e whatala no atu na i o tō ainga ia maustai ia e ai tau nuu mai nei atu nuu nei e tau sta i leo lo e wha mautu ai e o lava lato silfia le taimo le mahuru a le lava e pisi lava le pesi lava le wha mai o le fulu nisi o varu so lo wapenao na mawai e o le wha i tete lava i la e mawhanapana vane wha ponga le turu ea patala patu po i na i o mātou wha le nganga sunga so ina ia mawhtanga wha le o ngamar patu e ana ia ea Miss Folino Foano le wa to taliu mai wa e malo faiva sa penga ia le kalesia o le efaka ansa usia America Samoa i tono malai kanana fo e a uta ape le manuia amata le manuia wa le manuia e a pape fo le antore usunga fono so ia o ia Julio panti mo patu ya asnafa ma Foano e a fionga i akono palitua ia o papena foi o faritua ia mes foi ia o alo tupulanga o tama mtene sa papenga po ento fia o lava po ntanga tupulanga talvo papai le atua ngona lava fia mawal maptanga fia sa taria to e foi sa mato tu i lava mo panga ma tapo ia tu i maoto nei e meso tato e kalesia ia le lavo tato fia lo ai manu tato te ai ia o manu fo i leo tātou toi whelo ia i leanga le leo lo tātou tua mātongo fie fo i ia tāna mai tūlanga fo le fono ia misom tā upo o le fono mātongo fie tau mpia lama ina ia solongo nuia le ngā nuenga pa ia le tōlo ngā nue ai tātou ia pape fono pa tāla pātu le sunga le li pa ia onga sunga le paife au ia tito marpatua ia le uta ia pa mano pa tai vi ia le ia o a tōtiu no tama tu lo la sunga pea onga sunga le pai au pea onga i kanan fo ia le ua mō fa sa ia o la fa mantunga mo sa be ai la sunga mo tātou tai i le nei aso fai le tātou fa mantunga i le nei aso tātou mafuta i mātango fie ta tono le iai fa moe to iese mafutanga o tō fai a onga ia ele i to tu ua foi ia tu no ia pe po Australia e patau no ina mafutanga le to talio i tono kolisi ia alofa le ta to feinoa i te ia o soifuanga lava va pena au le i lava o va pena tai lo to soifua mo ta to vola manuia tenele ngā luela sunga pea onga tito sunga pe au tono o kolisi pa pe au i kanana fo ia me sfola uso lo va pena ngā lue vane pa ia sunga ia au pai pia ia pele lo fo le i pa tu mu lava le utu ia mo lo to matala me lo fa le fo ia o ina ai fo ia alon pa na e mas fo o pia ngai fo i male o tau wina o tala le so keris ia manuia me uma pa tai mole ta penanga la sunga pe a ngania so mo tai ino tato sa ninga pa mantunga mo ne wa toi fo i mai no ainga e me son mal na e watu ai e paka asai worry ia tama fa na
le kanisia le utato e feiro ai lo fa mantunga mo mo bi ia le ri na tai me to te liu ia mnia fo ma tanga pa ia onga ane o inei ia o hausa dio la fato no inai ia fo le tono kolis fa au I kanan fo I le manuia mai a te ia fa mnia le tua to fiu nganu no ai pa tala va ia la to lungo le apia polinga ngalo fai ia pa aptai Jane Collins Michelle pa aptai ia o le na ta penam sau ni o to I le to sao mo mo le wa I po le la o le mato a sai nei ia te ronei a lop te la to mo to holo I pola to le moi ia o le na fai malo lole lo sky o le meta hua ia lopa te atu la to umalama o lopa penala maputa mai ia te ina lopa tau vai mo to malawa pa mria le atua
Se pong Maria Karana Fo Theological Seminary mai Karana Fo America Samoa lo o tua le tupu. Ka tonu lamani tulai ono Samoa le tunu pele ta pele mai fo sunga le fai pe ma lo loya pon pele to mata mo le tato sauninga no tu. Se mai ala pa ponga Samoa. O maia, se tato tapo ya tu ile tu. Tato punano, tato to tuli lumo le li o le na fai tato. Walo tato tua lava ia, e tato foi e nu o fanga ina ia. Ma le lafu ma moe o ilona au, sia tato te talo. Fala tala tato lau whanau le tua i o luma i le nei tu la fiafi. Si o mato whasifo atu le vi inga le whaftai ma le whamanu i lo swafa. Mātou langona lava le atua le tamā. E mawhai e mātou se me tasi pe au noa malau whatasi mai. Mātou wāla o tuai le li e. Fia mai alo mamalu mlau pa ia. Mawhataina le nei saning. I nei mwhai ona mātou tu ina tuai lau fio le vi inga. I whaftai ma le whamanua lau whanau. Tu mawatu e whaavavau. Ala ia Yesu mātou te talo tuai nei. Amen. Te tātou whanongolongo i whaitawino la whiunga pa ea le tua ma se upu e whiwhilia tātou te mawha whauwhatasi ai i ni whaitu la whiafi. A mō tātou tus whaitau mai i tusi i o sualon tau pas fuma wha. I o sualon tau pas fuma wha. Tātou whaitau iai mai whai upu mo e ono. Angata mai whai upo se furuma lima. Yo sue se furuma wha, ono whangata mai se furuma lima. Whafonga mai e whaitawina o lea whiunga pa ea lea tu. Ono o mai lea whanaunga yuta ia yo sue i Kirikala. Whape mai e lea ia te o ka lepo lea tari o e funi o lea saa kina saa. O e sila fia mea na feta lai mai ai le li ia mose le tangata o le tua ia te i tā ua. I kete sāpānea. Sa whanga fulo tau sanga ina ua awina atua o e mose lau auna le li mai ke te sāpānea. E asi i le whanua. Ono au mai ai leo le upu e tusa malo tofi. Malo taufi. Au uso nfatasi mau na latu whawaiwai e loto nu au nei na umatua muri atu i le li i lo atua na tautua foi mose i le aso u whape mai e moni o le nuu na solia i au vai e whai lea mo tofi mau whanau e whawavau
wa we mtua muli le li lo tua le ne foi fauta o fala ina we le li e pe en feta lai mai o ia to sanga e fanga fulu malilima palu ona feta lai mai ele li le nei upu ya mose a fewai Israelu i le vao o le nei foi fauta mai wa nei e valu mo fulu malilima o to sanga i le asu nei lo tu maulo malosi le asu nei e pei le aso na wina tuai au e mose pe lo malosi le aso lo fa pe foi lo malosi i le aso nei e tau wale taua ma al watu ma te sau o le nei le tuina mai a tau le nei maunga fetarai mai e le li le aso wa we fa longo e le aso sai le mea sa ana ki ma ai te tele wo no foi le olo a fai a tau le li o no fai lea on sturi a te la tau e pe en fetalai mai ai le li mon fa manuia le o ia Joshua o ia vatu foi o ia repona a ka le po le tali e funu e fai mona tofi o me lea no fai ai e repona ma tofi ka le po le tali e funu o sa kin sa e o ile asonei ina wea matua muri atu i le li le tuo Israel o le ngo foi o e perona anu mua o kiriata tarapa o arapa o le tangata siri ia sana ki ma mapo e leo le nu i le taua pamani e tele le tua la whaafonga ma tātou whanongo longo ia nā fiongo pa ia petalai mai ia te ia le tua e o le mana le marosi umalava le pa ia ma le mamalu i lona suafa e whaavavau lava amen tia tātou te talo le tua tō tasi pa ia le tua le langi ma le lalo langi le tua mamana lau fio pa ia mamalu le me te fio ai o le langi lea au fai le lalo langi me tu ai o au o pa ia e foi me uma na e faia a toa ma le tangata na faia i lo fatusa e nei fo linga i lau fio i lau amiotonu vi ia oe a ngelu le langi vi e te foi au ngā luenga uma i lo suafa o au maulunga ma sisiriese lo mamalu lo soifua oe pa au whaavlaulama o mātou whaafitai atu i lau fio ono le nei awa no o mātou tue maua mātou te vi whaatasi e tuai ma loa tunu whaafongfonga mai ai maisi o nai o mātou mātua tua asina sina ma nisi foi o lau whanau o leo ato o tōra marosi a wai a tuai sa ninga matapo inga o le nei asu sapa i o lau fio ai wa ve lava le nei tu la o whawa nei na mai e lau o whenga luenga ngā lului le nei ala leo mātou te o atu whatasi ai i au luma ma watu le vi inga o le taulanga o le whawhitai i le ina ia sula ina lo wanga le lei malo o lofa o tele na wa o le lofa e le mwhai o na mātou tues tauwi atu i se sa mātou au nanga se au foi po sa rio o mātou mou mai au whamanianga ai tawia sa mātou taulanga whawhitai e whailo atuai e fia ma le oli o mātou maua ino e whamali ino o mātou manao i mele lei umarawa ai maise o le ola o mātou ola i nei whawhitai le li mo au whamanianga lo e li lingi mai pēa tawa pēa i le taimi ma le taimi o le aso foi ma le aso tamao ainga i le tino o whapeina foi i tamao ainga whalianganga whaftai maftanga marungang pa ia o le mana rawa leo lau fio lo ngā rue titonu i ai mātou so ni mai a te mātou i mea uma i nei e tonu masao mātou wala me mātou ngā lue ma whamoe moe atu i lau a fio e maua i marosi mātou tau wheturi ala
Yaro tanu o uma sa nia e lo lava pelo Yesu Kristo. Matu va ia tu ia te ia. O ia na te teitaina, ma whātu tunuina, ma whātu tuina, i mātou i whātu tua. Whaung sai i sa tau. Whātau va ia te ia le mā, ono leo li ori sa tu i ona luma. Leo ia no whai li tūtau matau o lo no whai ma malu i li langi. Whāwhtai mo le nei ola, we fo ina mo i mātou, tāpena ina ai o mātou tangata, a wale wha mo i le ola e whāwawau. Ola ia ke riso Yesu, lo mātou lima lo mātou whaala. Whāwhtai mo ngā ruenga le uma, o uma nei sa nia mo i mātou te ngā rue tuai, i le nei ola, tau tua mau au nai la o fia e sosiala, te whina ngalo ai. O aso vi inga i mo runga le me uma mātou te whai. Whāwhtai lau tau singa ma lau pui puinga malu si o mātou ola. Whātau waa i le nei lau langi. Wā oi le langi lo mātou ola tū mau. Te talo i alofangia i lato uma. Roa whea i lato o lato ainga i malanga i maliu maleoti. Amese i lato uma o whātau tolia i maota ngā singasi. O mātua i whare o tangata mātutua, ai mese i lātou whengai ma mawhitianga o le nganga. I te tonu fwoi o ainga, alofangia fwoi i lātou i to ese. Iau ngā whasalanga i to e fute ina ailo lātou ola, me i to e whafo ina aile mawhitanga ma lau fio Yesue. Mātou te talo i tamā. Mose mātou tunu pele o Samoa. Ono tūlanga whangatā wā whaina ai le tele o le soifua. O whiti ai le mātanga o fia o le tala le lei. O le eise awa whata. Sa māsani ai. Sa ile le nofo le lei ma le nofo fifi le mū ma le wherwhani. O le fifefe tanga te leoti. O pei o se wha mai. Kensa le se solo fa afi o fala au fa saina. O le iloa le lei ma leanga. O upu foi ma ngana o le eise fa alalo e peo na soifua mai ai o mātua. O mawai. O ngalo lau fio. Fita wai ma filoto lea ngai tangata. O leo se tū lea ma se masani. Na fa vai na mai eise o mātua tunu. O te le vave leo langa. O lava i taitai o le mwhai o na lato whatupu ina le file mu. Ai o mātou te talo le li. Ma whatau anau i lau fio le tamā. Se alofania lo atunu na e tō fia mo o e talo le amatanga. Sa valo ia e whatai tali atu i lau fia se ao le malo. O mātou te tonu foi le tua le tamā. Iai lava se mea mātou te mawhaia. A mātou te whātua tua i le lofa mazanga leo lau fio. Wha pēr na manui ai si o mātou tunu o Samoa. Talo le tua au lava te tu mamau ma si o mātou tunu. Wa o loa lofa e whaavau lea. Mātou te talo se inga lua lo nganga malu. Ina i to mplaion te whaafoi Samoa i lau fio. Ia whailea mea tonu nau i le lofa. Ma whewai ma lau fio ma le loto maulala. Ui puisa moa ma le atu Pasifika ma le langi atua. Mai malafa na atura. Ai maise, mai taua ma whewaiwa inga. E peo ni tūrai mai nisi o malo mātunu. Mātu te talo le lie. Se e psoswani. Ma whamanuia i tāma whanau si o mātu tunu. O whai ma e whiau. O le tala le lei tu umo le langi. Ai maise o le ola whaunga ina. I sosem tātau a whiwhilia iai i lato. I tautu ai mo rau whinangalo. Whamanuia i along whanau a whengai. Ma tāronga whawao malo. E e puipuinga ma leanga leo lau fio iai lato. I ma lunga ai so vi inga i lo lato wola whaunga ina. Se taimi mātou whanongolongo i lo whinangalo, te tala ina o mātou loto le lie. Te uru whare mai lo nganga, o whamalo si mai a te mātou. I whamanuia fwoi nisi o tā po inga o lo
Papeona, whai pēli nei tu la siasi. Whamanui mai mātou, ia mātou whanau, whengai pia mā o onga. Whamanui fui ngā ruenga, le vai aso lo mamalu mai. Le po fui pia ato whama mwe, e tausi ma leo i a te mātou lau whanau. Whamanui lau onga e teito ma lau whenga ruenga ngā lue ni a siasi. Mātou sala fui ma mea uma, mea leanga o mātou whaia o le tusai ma lau sila whanga. Le tuai, si alofa mai whamangalo mai a te mātou umala. A mai sisi o mātou tunu o Samoa. E tu maulu, lo alofa mro wanga lei, a te mātou umalava. E nei pō mātou umoro mātou ola. E ala ia isu o mātou te talo tuenei. Amene. Tio tātou vi atu I le tua. Bye.
launga le swafa mamalu o le tua le tama. Le alo, ma le angang paia. Amen. O le nei, ye tuina mai a te au le nei maunga. Ma whetalai mai e le li i le aso. O e whalongo e i le aso. Sa i le mea sa anaki. Ma ai tele o no folo. A whai e te au le li. O no ma whai e lea on te tuli a te lato. E pei an whetalai mai ai o le li. Ma le tusa tato whai tawina. Yo suaram tau pa sumal wha. Au whiwhiria pa upa sumal lua. Se vaenga whai pa sumal lua. E whai lea ma tato matua. Me whapea na whai tawina. O le nei. E tuina mai a tau le nei maunga. Na whetalaia mai e le li le aso. Swaenga le whai pa sumalua o whiwhilia e whai ma tātou matua. O leo tua le tātou launga. E maolunga le whamoe moe. E maolunga le whamoe moe. A tonu o leo toi pose lilo i lau sila fia o le nei tala. Ai mase foi o le nei au auna o tautaua mai le whengainga tuai. O sena tu mau i le tua lo na whamoe moe. Se o whiwhilia le tua ma o whiwhia iai le tua. O whamanuia iai le tua. Talanga o ka repo pion tātou i loa. O ia lea sa iai whatasi ma Yosua i tō sfuma tō lua lea na whiwhilia mose. Ina ia tuinatu e atu e asiasi le ai o sākanana. Pepe I mai le ai. Pe moni tala ua ave mai. O le nuu e ta where sua susu ma le mili. Ai a foi fōringo te ngata ma meo no nofu ai. Pe malo losi. Ai tue ngata o loi ai. Ma o ia la le nea se tasi a tō sfuma tō lua. Pe o na lausi le fia ma tātou I loa. Ina ua foi mai le tō sfuma tō lua o taito tasi mai le tua aingo Israelu na tō fia e mose. O foi mai ma le tala fia. O au whatasi umai la tōu I le nuu. E pe o na ave mai tala o le nuu e ta where so a susu ma le meli. O se nuu e ta mau ainga ma manuia I le nofo o tangata. Na rato a mai e foi fua o le whatoanga. Fui vine e whai loa te la tau le matautia o le nuu marona le lei. Peitai. Tō se fulu o la tau na matuatu tū matete e o atu le nuu e le isi tu vai e te la tau. Ono o la tu tai tonu e ui lava o se nuu e ta whaiso a susu malmeli. Peitai o la tu tai tonu e le mwhaina la tu a ea le nuu. E le mwhaifo na lato whaasia tangata malolosi o lono nofu ai. Ai maisi al whanau o anaki o tangata maurulunga man malolosi. O toi tangata ia sa te toe mar whengainga tuai. Sa lato tamu whai vai le nu. E to se furu lea na ti ngai fina ngalo le tua o lato le o ai I le nu fula ina. A se vanga na lava e nei au au ka lepo sa tu atu ma marosi fatasi ma Yosua. E tu atu le whamawhana whana ma whamarosi le nu. Ina I lato atu pe le nu whiwhilia. Ma o lato I loa. O le taua ma mea umaro pupole ai lato. O le ngaruenga na le tua o whiwhilia iai. O ia na te tauina le taua mo lona nu. Ai petai sa whawai vai pēr le tō se fulu o I tua ainga ma tamu whaile nuu e tō e fōi ai kupitu. Ai petai whatau nuu lava le tua na fulfulanga ma ua taitaina tuai le nuu e Yosua. Na o la ua lava ma ka lepo tangata na te toe mai o le lua se fulu tausanga I lunga o e na o ese mai ai kupitu. Sa whapeo na mau le vau. A en tau nuu whatau nuu e lato uma e luas furi laro tau sanga e le lato whenga malanga se vanga nai ka lepo mai Yosua. Mao tala I le nei tangata.
Roa mai ese fe au taua mo tatou. Fa mai tala tangata nei. O lewa valusu ma limon tau sanga. Ile so. Aolona malosi. Ua tu satu po wasili atu. Ile malosi au fasi fulon tau sanga le taimi. Nasia se toile no. Altala ua mai a te tatou. Ole na nau o le loto o le nei tangata. Le malosi lea ia te ia le valusu ma lima tau sanga ua pe o le malosi o le tau le lea. O lo iai ngā luenga le lei e te tau na ia whaia. O ia nau ile maunga lea e repona ua tā ua mai. O lo na nofu ai tangata ma lunga man malosi. Tangata whanau a anaki po sa anaki. Ele ma whaia nisi o nā ea. Aire manatu o le nei tangata. Ka lepo. A whai e whaia ia se me le lei mo le li. E mauti noa lava e au le li mai ia. O le nau o le loto o le nei tangata o ka lepo. I le maunga lea. Mono le maunga lea pa ia. O le maunga lea o lo ta oto e po lango mau ai. Tua a. A pe amo. Sara. Isa ako mai a kopo. A o lea wa pu lea e. Tangata malolosi. Malatu no nofo ai. Ua wha fefe tangata le nuu o na latu a ea. Pa mai e maulunga lava le nei nuu mai le vai. E whaisi maulunga mai whengatafo ni maaloman tangata o na ea petai. O sau ka lepo ma whaiatu ia Yosua. O e mana tua le tanai ngā le tua a tatu iai mamosi. Na whapea mai ai o nuu uma ma lau ele na sori o tō vai, iau vai. Te foi natu le mo e malau whanau e whawawau. O ilo Yosua tō la ua, o ilo e ka lepo tō la ua ma Yosua. O Yosua foi e tai tai le nuu. O lea nei whapea tō e tu mai le nuu nai a te au. Tu mai le nuu nai a te au. Petalai mai e le li le aso. Tu mai le maunga le nā. Ono le manatu ka lepo. Se iona whaia se ngā ruenga le lei mo le tua. Se iona tulia se ina tangata malosi. Ai se tu atu le maunga le pa ia mo le tua. Ona o lo lango mauai. Mo se o le nufo i lea nā mata mai sa no nofu ai a Abramo Masara. O i nā fo i no te sara. O i nā fo i na fola ai e le tua i a Abramo. Lo nā tali o le whanau mai. Tele mea na tupu i maunga lea. Mea le sa no nofu ai. Mai ele i titi le manatu ka lepo. Dala lea na nau ailo na loto i o na whaia se mea mo le tua. Au iai pelo na malosi. Na te mawhaia na ea tangata nei ma whaatioti. Ona o le whaatasi mai o le li ia te. Ko fia whai me le lei mo le tua, Samoa. Ea wai foi le tua ia te tatou. Ma sa wai le tua ia ka lepo mo na fasi foi le nuu. Ma penani tangata malolosi. Tuli se ina i la tua ma whai le maunga ma le ai lea mo ka lepo manana whanau. Samoa ai. Olo a mai se tala whamarisi au mo i tatou uma. Tatou wawa ai i tūlanga na tamo whai eile nei au auna. O leo matua, wawsu ma limon tau sanga i le aso lea na whai atu ai. Ia Yosua. A lona nau, a maua pēr le malosi ma lona ola. Whai se ngā luenga mo le li. La vea ai lea. Lea ai pa ia lea. O leo no whai e tangata o fili. Mai la to te whaafsofa seina tangata o le tua. Whawai le tua ono si fio le tua ia ka lepo. Tato mafo whawhoi a tawita. Ina o sau tawita watu me ai mo na uso maasiasi mai. A whalongo i le toa lea koriata. O wala au mo whai upu leanga i le tua o Israelu. E nana whao sa fia e mo ngā luanga i lona loto ma whapeifo. E te tauna o whaia se me le lei mo lo tua. E te tauna tui nātu pēr le nei marosi. Le maunga lea e. Na te teitei ma pū lea ma. Whapeo na whasausili mai tangata o le tua.
O lea na ofu ina tuailo na ona na ti lave ina Israelu. Na te tui natu le paia ma le mamalu ya Israelu. Ina ua tutuli ese fili mai a Israelu. Lale talo o tato mo. E te sau ma le pelu ma le tau le leo. Au te watu ya te ele swafo le li. Le tua o le au tau Israelu o e fai upu iai. O la so nei, la tui na tuai tino o Filistia ina ia fai ma mea ai o manu te taa pe o upu ia sa fai a tuai koliata. O le nganga ta vita o lona fia fai se me le lei mo le tua. Iwi ana wha pe mai o na uso o lona wha mo lunga ai le ai. Mo si le fia le lei e ta vita o lona lai titi mo lona whata waa. E ma fai ana to i laro ai le fili lea. Pe ama natu o le mele lei wo ia fai mo le tua. Wa wo i wha pe mai. E au le tua mao e pe na ufasi i le leona ma le urosa. Mo manu malo e wha pe na fo na ufasi i le nei toa tau. Sala ngona e sa tawaka me sako ma piteniko. Tula fono ma le pure sa wane kanesa. I tulanga foi o le mwhai ai on lato ifo atu tupua na sa nia ne kanesa. Awa manatu i lato nei. Se lato whaia se ngā ruenga le lei mo le tua. Ina ia vi ia le tua ia tunu ese. Whae loa tu ia tunu uma. Leo le tua e tau na ifo ma puna no iai. Lale tala o tato mo. Whamaina i loa nei tangata le whainga tā o le maunga lea. Le o ngā umu o wha asa mai o wha fitu o wha asa. Ai o le manatu iai i lo lato ola. Ina o lato o tari tonu. E au le tua mai lato. O le ala whainga tā o le tūlanga pe o tamo whai mai ai nepkanesa. Ai sana o nau lava i lato nei. E u le vi ingo le tua. Lale talan tato maua. Na matua ita nepkanesa. Pa asa wha fitu leo ngā umuasa. Ai lafu atu i lato i tutonu ai whape mailan tala. O toa wha i lato. Asea, lai whatari mai le tu, whatari mai e su. Na te la veai ye o lo tau nau e whai me sili mo le tu. Ina i vi ia i le tu e atunu mamau. Pape na foi a tanielu. Ta manatu ta riu. Na te whaasau i a tanielu o na wala whangio i e petai. E le ma whaina to e suia ia ngā whono matulanga i le marosi me taima pensia. O ana tu la whono e le whaina to e suia. O le entui nā tu e lava tanielu. E ui lava. Ina i loa tanielu e stangata le lei. Ai ua mo leo ia i lona leo sustai. I lona ole pe i le tua soifua. Sa le i fefes tanielu. Ai tu nā tu lona ola. Tamo whai ina ia. Whai loa tu ia i tai o pensia ma me tai. A maise le lalo langi uma. Le e pule le tua. O le tua e ou e tauna pa ia le tua i me uma. A le tala un tato o mai. E ise mea nā whai na i tanielu. Tau mai e tato sa moa. So se tangata lava e tam whai me sili mo le tua. E lave ina lava ma pui e le tua lo nola. E manuia foi mea na te whai. Sa moa e. La se tala ma sa. Pa o onga mo i tātou i le tātou savalinga o le neolanga. Io e te tonu lava. E tele maunga o tuina mai e le tua te tau en tātou a ea. Tele maunga o lo fia ngai ma oe mau ma le neolanga. O mana o mi ai se ka lepo toa ma le tau tau ai tu tonu o tātou a inga. Tonu ngā luenga e mai se fo i le lave ino si o tātou o tunu. Ano noa lava le loto ban mafo fau. E no vai se tasi o alo ua upuia le fionga le tua. Ngona le whano noa ona tūlanga ia ua sofai le paio le tua ua umana tuina mai a Samoa malo na tunu. O whaavai e Samoa i le tua ai pangalea. Le ua mata o na sasolo mai le malosi lea o tatununga whapau-pau. Samoa ai. Umana bia
I ka lepo si tō tele. Mana i le upulea sa whai stasio tamari i tau tau o Samoa. Ana iai ni lauaki se tō ono pe tō sifure se tunu. Tili atu sa utau tō tele. Samoa e lo atunu pele. Tatu tu tu fatasi. Whai oe maau ma ka lepo whai tātou sa taraka me sako ma apteniko whai matani elu. Ta tonu e vi i aile tu e me tātou te whai. Pulanga o esio tātou tunu whalau whasaina a mase foi le afianga o tō tele o le ma whai o naratou maua le whiawatai e o lava i taitai o le se file mo. Lau ngā luenga ma lau ngā luenga tātou a ea olo ia ma o lunga ia tātou a ea maunga ia i lau te talo ma lau te talo. Whai oe ma au ma whai taita ingo me le lei. Whai lo atu ia te lātou e au na vi ia le tua i so se mea. Ngā luenga fō ngā lulue ai whai oe ma whai taita inga le lei. Whai oe ma whai taita inga le lei tonu e kale sia manu a maise o tunu o loe ngā lue ai. Samoai, le ala nana tansi ai, le ne au auna o ka lepo. Ia tuina mai le maunga lea. Pao le maunga lea, o le maunga e pa ia. Ai wa whaina lava, ona wa pule ai le tia apula. Me le tātou te manao mi ai le, ia le tātou marosi wa tuina mai e le tua. Mai le, i tangata tupulanga la iti. Tataraka me sako ma teniko, ia mai se foi, Daniel, i le tangata sile na matua walu suma lima tau sanga. Sa whaonga ina lava soifua le tua. I le tuai mo lo soifua uauna. I le tuai mo le tātou marosi o whaalia mai. Wafa mai a whionga le tua, a whai tātou tautala tusa ma whionga le tua. A whai foi tātou te ngā lulue tusa ma le marosi o fo ina mai e le tua. Samoai, mana mia oi mana mia tato uma tai to tas tuli vai ma talo ile tu fai ma fata te inga o mele lei te talo mo sa moa ina ia pe fa foi sa moa tu langa le lei pa no fo le lei sa tato so fom tato vola mai ai pa mai tato matua pe ni tu na mai o le nei ye tu na mai a tau le nei monga na whetalai mai e le ri le aso. E manuia, tia tātou te talo. Tu mau mai lunga ia mātou, le manuia ma le while mua lau whio le tua te mawha. Tasi ma lau whātua tua malawa. Le lofa Jesu Keriso, lo mātou rino mātou whaola. Le mawhtanga whai pēr ma lau whio nganga pa ia. Ma tātou nei matai au lava i whawavau lana. Amen.
Sipo Mariana Kanesia Papa Tonga ke Channel America Samoa mane fioanga whanga i tū America Samoa avelo wola i aonga. Whamai atu ai le tātou sauni ngā lotu pe ona vea ele sunga ina pepe au malo loia pōnu pili to mata tātou taitai ili ne fiafi o le ua whaponga mo whalongo le mātango fie o a fionga pa ia lo tātou tua pe ona mana maina lana au ona sunga pon pili ne fiafi tō matau wina ai no doso i fua maro wola whane nganga whaptai le tua i lona alofa maro nanga lei meise o ana au ona le au whengar wenga tu stofia le tua loa pena na o poina mai so i fua walama ne ngā wenga fola i lungo ne ana leo pai lama ne ana leo le tula e ono ia fiapio sao tātou whenga lotu, ia olo wapena nau tō waa mai po leo whenga wenga, tō le whama lo. Whatau waa leo ona e whanga tau mori po renga le Radio Samoa, le ato le tunu leo whenga wenga tatofi, mo mori atu whama lo mar whaptai, au sunga ponfili, ma lo tā pena, ma lo sauni, tono leo wa laulo sa fionga pa ia lo tātou tua, mai lau au nanga le po ne fiafi, ia mai se for atu ta la atu ia wala ni nganga mo ia malona malo batu al fa malo ma fa tai lo sunga pon peli lo fangia pele li ia fa po lo pelo lo so fu ma le per tu atu to lua ia mai se lava lua bala wina so sana e fina ngano ai le tua ia mai se lo tu mau per fa nga ino o lua nga venga le tua tana le su ke riso for atu ya wala mani nganga mo e malon ma lo molo malo sitino sili le nganga fa aptai tene lama manuia mano longa le po tato pela i pe foi se lo malomo i luma manuia po fuanga ma nga wenga foi
ngai fo fuanga le yaso mo ia ai manu o le li so ia se pato pa u se le tu pu ma fala io to pir ngano mo tanto loto le ta ua male lo loto na fionga pa ia fam tan loto le nganga le tua tanto so an sili lea ia wala mai tap sai nai loto se fo mano tanto vola pa le nganga tu mau le tua lo na lamba vi inga nei maso o mai le noa solo mi rute ona tana le July fitu panga solo tanto por clame pa o vin lamba o pe senga o vi inga lo tanto tua tale July fitu por le lema al fitu tanto por clame o se singa i mo tanga singase mo to malawa le ngata ya to roneo atu umo pe lamba o yai so se mo tanga singase tanto por clame na pia sa a pa por fitu ya mo le no tana to por tanto le na ni ngalo o vinat pea fam nio aso so foi fia sa ya tane tu la manu to fa lola le urwa ya lofa tane tu la iva manu manole o pomoni tane tu la se fulu ya ta se to le to por clameta long atu to lunga po le sta tu ala ona ai to fa talo va tu to tu ala radio Samoa su lema eva to wa mo manu ta to no mai lava i monga mau lunga pa i se o pito titi ta lofa lava ma no pale ma no folau vi ero tanto tua però no fa atu tanto tritonu pe fa maoni o le lofo le li ne o tanto tu tu vai ile asamo mo po ne masina lona vanu e ne foi tau sanga le tanto o mai le aso lua o kuso lua o ono e a tritonu sa pa pena po tanto ia fa mantunga pa ia manu e ka le siefia ia o le tino ma le toto ke riso na mo lungo la sa tono le sang sala na ia mangalo tatou o le whanau le ato toa ia mo lunga i pea lona vi inga e whaatai le tua ia e lava na pia po i moto malawa ia e lefsiringa lava le alofo le li e tu maua le tatou bibi i mwha manu i le alofo le tua whai pea i le aso fa malo foi folau manu tato tru ya to manatu ia to sanga wa vai atu fia fitu to sanga le fitu masina lona manu au kuso setembro october november december so o umo vo kisi massivo ya vi ia le tato fa no manu pea ele fa maoni o le lofo le li tanto po longa ne tau sanga lo ono ai pa ma lo fa tan manu tato tunu po lau pa tai le au finga mga stofia le tua ia lo fa no manu a wasa mo tai au ya me se onai tua sina tano fai o amai o to na yo tamana yo tina ya lo fa te atu fiangai ma tau vivi ma manu no ya tonu i a ma fana o le olo pa pe naun pa polo atu i lunga ia te o tau ia ma fana i o tau ma tātou uma a o whea ngai tātou ma tau manu lu nise o whea ngai mga ngase ia i pele lofo le li i lana wha manu longa ia me so nise o hainga o whea ngai ma wha no noanga o nise pele ma tanga mo tsian marangan maniu ia wha mai se le nganga o le li ya ma lola ma pa tai pa nga solo tato por clame pa talvati ya ki han mika o mai ia papa kura matakani ia lo patu ki han mika ka lo fa ma lola ma pa tai olo i pola tu no moe ma pa tu ma no fa lo pa tai ma lola ma pa mai Rachel Sifa o lo ma puta mai Point England ia lo fatilatu pa tai ma pa mai ne fiafi ia siniva tapsoa o mai ia la ke min ko ko sa ngi ia ma no la ma ia fa ma no si io o le vai tai mi nei o tau sanga o ma me se o ma no lua e lui tau mi nai ta to pa ilo pilinga me se o le ono aso per no pa to le pa pe mo ta to uma ono aso nga lu ai e ono le asa to ma ti mo me se foi pe le ki mu pe a ki pa longo ke la ngona wa malu lu pa ngo fienga pa fai unga ia si o ia le auri atu le asa ka kuoile loko ka ko malolo ya lai ma nei le tau le ole nga le manu lua e lu tau vina ina tato i e mo ko ku malo si ka ku lunga mo o le tato talitonu e le tu la fo ia lo to soi fo mo le tato wola
whamalolosi. O le whamalolosi umaro waso. Mo mkua fia fia. Ia whapeta whawaiwai. Kano whae wai whanoa noa. Ai le koe mō mai le aso ua. Marua. Ia ngai watu ai. Ia. Tātou mātala. Manu o au. Ia ai. O mai le po malolo. Ia lofa tene atu la tolo tātou tunu. O lava se o pito titi. La penga venga tofia le tua. Ia whamria le tua. I le tātou wholonga. Pangalasolo tātou proclames. Ia pa ia le tu la. Esputas. Boy.
Se ho Maria le kalesia pa tonga ke se ana Samoa mai stamaki ina ua tulai martazo taimi spofa mara bidu te ua te ale tulai fitu ta tono maloli lau tapo inga Samoa mai se le fiafio la sa la solua o kuso lu o luono ta tono lo mnia ia me se le na ua mai po isa ninga mai le tai o mai le tula fiafi matu pa malo mal pa tai le ato e kalesia fia ma mano le atuno o lau tau tu lotu ya me sfo fio anga mana fanga sa pa mano losi ai tampo inga pela no fa yatu e oi nai nana to fa ma moe o umon fa tala le nai tato lava ta pena iai mano tanto fa to tua martaito le lofo le li e le siningia o lava pi tampo in tao le ala tato te o ai le li ai au o te me fa vai vai le tanga tsoi fo fa vai vai ya ai ngalo ya ita to le lofa tu no le tu a tanto mana tu fa ali le lofa tu no le tu ai ala lo na pele e u lavan totas no o ai lunga sa taulo ma liwai ti ngai sa taulo ma tanga le lofa le na le tu
leilo e ha upo le ase upu e ngana i e wha matala ina le alofa e le mawhai. Le mawhai ono wha matala ina le alofa siri ese o le atua e ala ia Yesu Keriso. Amu ia o e pe awhai o e wha ngalo le ri. Ioi, o le na. O tari tonu e le ngalo ia. Oe, hei teime wha vai vai ai. Hei teime tātou te wha vai vai ai. Ia le alofa o le atua o nafi mle so e o lava ngata. E le siringia. Tātou wha mana lo siringa wenga le ri. Tātou o ono o alama tofi o mana awe le ri ai tātou. Wo umana e tau tino ai. Le tofi o mana awe te au nātu ai. Ia so umaro so I fua mara tātou wala. Wha malo whaptai. Wha malo si tāpo inga I le ne yaso. Wai umana manuia. E langona le malo ulu. Langona le la ma. Ai a tātou wha malo se umara aso wa langona le fia fia. Toi titia misi le aso. Ai te leto e maua. Te leto e maua le ne yaso. Pea e wha vai vai ai. Te leto e maua po ile. Tua na I le mwhainai tu halu tua. Tam whai e to e mai. Ne ai. Ia pe me o le tuana I ia o ina lumanai. Tātou fia le ri ia sauma I lona lofa malona le ala ia Yesu Keriso. Mātou wha maloma whaapatai, wha malolosi ai tāpo inga I le ne Yesu. Ngā luenga I mai an tātou whaia. Tātou whapea ifo I tātou ni au auna lea ngā. Ai e maulunga lona vi inga po iatu ia te ia. Mori wha maloma whaapatai, lana au pai ngā luenga tutofi. E le whai ngofie. Tai ino lafu mai moe. Whea ngai mare fola ina o le tala le rei. O asa uma. E o ai le asa. Fola ane tala le rei. A wani a nganga mo e malona mano. Pa malo wha tai lau whinga wenga. Tu tōwhia le tua. Tu mauru wha unga le ia. Tu tō maua. Mahalosi tino sili le nganga. Ma amareipu. Ngā wenga le tua. O to tofi ai o to wha lo wha tai le o pōn le aso tāpo inga neri ia maulunga I pēr lona vi inga spulwaru minuto po te ai le tu lai fitu patala batu ia siniva tapsoa hape po ia miu wha mosa wha tai miu wha mosa mara inga wha tai maputu mai silo na e manuia mai le asao le li isa tātou whane ai malu e fia ia mai wha whonga mo wha longo tupi tau whao tau mawha whanenga bi ia ro tātou tua. Tātou porkame o asi singa mo ta ngā sengase el suafa manu malo Yesu lo tātou pele, lo tātou whaola. Whata lofa atu ai au ta oto ai lo moenga ti ngā mawhtianga o whia ngai ai. So se mo ta ngā sengase mo ta manawara mamano le atunu I au te roneo atunu e mau whia lama. O e maua mai ane tautua le Radio Samoa. An lofa atu. Ta tālo atu. Whata lofa atu. Nei mai ngana piapio le sa. Tātou porklame. O asia singa I mauta ngase tā lofa lama. Tari tonu le loto. Wa laba lau si le fia. Laba lau si le fia le upo le whato tua. O lo whato tua e te malo loai. O laba pi tā mpangta. Taimi o mai ai tātou. Ia whai mo taimi e whaingata. Whai me taunga ngai fo ai lao le wha moe moe o tangata soi fua. Tu whai siri ai la ngona. Whai me e sola manatu oisea. Ti ngā maftianga o tino wo o mai. Ngase o tino. Ai manatu le wha maoni o le lofo le li. E mā whanai. Lo te oto ai lunga o lau moenga. Baba ia e mata whane anganga. I le matango fie o le li. O le fōma e o fōma. O alama, lo tau mawhai atu, te au ngangi atu, e tau mawhai e te ngangana atu, loa on si le fia le li, o ti ngā. O lama i e tu mau e lo wha atua tua, mai e tari tonu, o lo si sila fonga lofa o le li, nunga i ate o tau, a o fia ngai e mga sangase o le tino, lofa atu le porklame. So se mauta ngā sangase, mauta malawa, ia o te oroneo atunu e mamau, o lofa tua e te malo roa.
te pese ma whawhetai no alofa ua e manatu mai ai mai o le tu sa o kolongai no sua pa Yesu o manolo ai no ua tu ai o te pese ma whawhetai no alofa ua e manatu mai ai o mai o le tu sa o kolongai no sua pa Yesu o manolo ai kolua tua o le atua pai va venga e malolo ai e ua mafatia i a venga e amala aluma le fatua tua i lo sua pa o loa tua o le atua pai va venga Mea uma e whaingata I manatu o le tangata I whaingofie e a whatua tua I no sua wha O le tu I ngatu Mea uma te popole ai O loa tua ua ia lofa mamanatu mai Mea uma e whaingata I manatu o le tangata E whaingofie e a whatua tua I lo sua wha O le tu I ngatu Mea uma te popole ai O loa tua ua ia lofa mamanatu mai O loa tua o le atua pai va venga E malolo ai e ua mafatia I a venga E avela aula le fatua tua I lo sua wha O loa tua o le atua pai va venga O loa tua o le atua pai va venga E malolo ai e ua mafatia I a venga E avela auma le fatua tua I lo sua wha O loa
Lea de ie tau si mai si fong mani o leanga papayaonga mai si o tātou tuno i Samoa. Pamai atu ele tātou porklame o asia singa i mautanga sangase lo fātua tua e te malo lo ai. Angane lei atu leri ye o whea ngai mga sangase o le tino. Spau ponga tātou porklame leo sao momoa pēa tātou li atu le alofa mareanga le lei o lo tātou atua. Spruiva mi lute ona tāna le tulai manu, tāna manu toi whaolola le urua i alofa, tāne tulai iwa, manu manole o pumoni, tāne tulai spuru tau longolongo atu, tau lungas tau tua le au na pātau waa. Te tono rom lian manu le tātou tunu, toi moni wha manoma le whaapatai, tā po inga le nei aso i lau wha manosi, ea, mano lofi le mu mana fia, o mana ame lau tau lang pese, tau langa o vi inga, ea mese, manga pale nganga tu si ai tātou le nei aso le matanga o fia o le upo le olo le sulu i o tātou vai o le mala malama i o tātou wana po i le vi inga i le atua pa malo pa aputai pa malo si ai ea pe po i ana au ona fola le upanga le manga tofi le atua ea pa malo pa aputai pa mlia le rei te tono lo mlia malo le tātou tonu nisi o lo ilungo le ala pa mole o le whaonga ina telefoni reo se pato nunga tu o lalo le au ona tau tua le radio sa mua mo tātou manama tele o whanam lawe o te tupu mai o no matau tia o le whaonga ina o telefoni lunga le wala ngalo ia te oe moe whata waina le telefoni ia ngalo le matau tia o lunga le ala o lo i o au po uli o lo avinai ia po ilava nisi o lo tu anga ia tu mota malawa po lo wai ia ole na le lava le on sai sei pa tia i mauta malawa tani lau telefoni ta ua lo walu le mo le posi le pasia tato mo linga e tu ma le wala le lopo ele sa ka makau mlanga mane ia pe on silfia le o wala va silfia malo tato tuno ma lo silfala au pa saina e mesela ono pio ia lau tupulang ia mai ia le ma fau lungo le wala tulo ia kulia tu ele sa o ta ua ia ma po nga tia i para lave ia le lava te talo ta to ma tala pe lava nga ia ia le ma tala pa mo ne li ta ua fo lo sil fio tu la fono i lungo le wala le si lungo tu la fono manu ia fo ia tu mo ta malawa nisi wa nga ia tu nga wenga o le fiafi pa nia ne li ni so sa pe nga nga wenga ne ia so ia po ia tu mana manuia spurono minute ona tāna o le tulai waru o tātou por klamele na toi whaolola le urua i alofa. Oh
ngai ia e wha manu atu ia ia. Tani jore mai lea ua te tasi ni te o na tāne o nei te wā. E vanu leua tāpena mai sunga to ine a toana. Man fotu pāpunu ia ispoile sunga to ine a Terry. Ia male proclame pe ona sile fiel malo tātou tunu leitu lai vanu. Toi whaorola leu lua ia lofa ia taritonu. Ia o lo manuia lama mano tātou tunu umana pāsaunga nea fiafi ia i perfile mōre ni i maota malawa ia e mesfo i tāpena fo i mō mano longa o pongsa ia o le anga le leipe o le li ia i lunga o le mamano le atunu manuia mano longa po le neipo la tō piangai mga nuenga ia i pēr le anga le lei o lo tātou tua le ua tātonu lama le tu lai vanu sa mōre tunu pelus meir tātou proclame Toi Paula hola, leo dua ia lofa. Now,
A whaie le atina ina i ova, le whale, e ngalulu e fua, o i la tau e atina ina. A whaie le leo leo i ova le ai, e mata ala fua, o le na te leo leo ina. E fia lau fo i le roto le nei vaenga le tu aso, e whaafeilo ia fo i ia, pa anga maasani e le ngata i lea o le mamalu o sa mo whai fo i ona tātou, ma wale awa noa e toe, a whaasoa i fo i ma, toe whaafonga i fo i tātou po kalame maasani le nei, o le toe wha o la ola le urua i alofa, e o whalofa fo i ma, whaata alofa fo i pa anga maasani, tali tonu o tau saama o tau pa ia le avea, le anu nuu atu ia, ai taua ina o whaafeiloa ia fo i ia, au ona to tofia le atua e pei ona maasani ai, o maua maua mai fo i ia, le avanoa e te sila ma e whaafafonga mai ai le tātou po kalame le nei afi, e o lofa atu le tātou po kalame mo o tau umalava ele ngata i lea ia o le tapua inga na i o tātou mātua laua o sina, ta mamati nā matutua, e o whalofa atu mo o tau, i le nei vaenga o le afi o tātou maua le avanoa, e whaanga i fo i tātou po kalame maasani, ia se ia o lava i tupulanga o se o tātou atu nuu alomata ma whanau o Samoa, o lo mawhai ona maua le avanoa e te whaafonga mai ai, i le nei afi, tali tonu ma, e ia le manatu o se whaamanianga fo i ia, le maalama ua tuana i atu, au mawhai fo i ona tāla pui o malu, hao tātou tufi tau whao ina ia maana i whaalelangi, e au wala mai ana au auna tutofi, i le maalama lama e pei ona mawai atu malo lava le folau manuia malo le pale, malo le whaamalolosi, malo lava fo i le tau sini o le ngatai, i whaiva ia o so se vala awina lava, i le vala awina i le ngaluenga, ia o mea fo i o loo tātou, au maua i nisi o loo ta sei, ta mawhanau so tātou atunu, ia eo whalofa tu tātou po kalame mo oe, ia eo o lava fo i nisi o loo mawhai ona ma ua mai le tātou po kalame o tāpua ia mai maota ngase, ia whaapitoa lava fo i le whaafeiloa inga mo oe le nea fiafi talitonu, ile o mawhai ona tu la fo ina oe e a awa lofa o le atua, o le tatalo fo i le tātou po kalame, ina ia o atu ia le au whaamalo loma ia le whaamawhananga le atua, mo o tau i wo mapa anga le tātou por kalame le nea fiafi te talo ina aveo se whaamanianga le tātou iai whaatasi le nea fiafi o whalofa fo ima whaatalofa i le sunga le awa o ia taito i le nea fiafi ia whaamanuia fo ima ia le whaunga le atua i le sunga le toi ina po le fofonga le tātou por kalame le nea fiafi ia le whaamanianga le atua whaamanuia tele le atua i lau whaafofonga mai sa moa le nea fiafi o le tātou se e fo i tātou pese po se musika whaleanga. Ona whea ngai lea male amatanga o tātou po kalame maleanga whaalua. So
e o tātou te talo. Lo mātou ta mai o le langi. E silisili e se lava lo walofa. O la wofio o le malia e o mātou mana o i mea le lei umalava. Whaafetai le taimi. Whaafetai awa noa le lei. Le ngata i le atua o awala e te tāpena ina pe le atua. E mawhai ona whaafafonga ma ua iau lo fina ngalo mo i mātou. Le ngata o upu alofa, o upu whaamalosi au. O upu le atua e toi ti mai ai le savalinga i le ngata i so mātou atu nu o Samoa. O i la tau e ai le fia ngama le mautinoanga o lau o fio lava. O le tu maua i le malosi o i mātou. Whaftai au o lau o fio i le ai lava se pongi sa le atua e sao atu i le malamalama o lau o fio. O mātou taritonu ma mātou ilo. O lau o fio lava. O lau suafa o le tete mua ia le ti a poloma na au. O lau suafa e whaamalolo ina ai mai. O lau suafa e mawhai ona mātou manu malo ai. Ma mātou sa o loto mai ai. I whainga sa wā a sa tanima na au. Mātou te talo whaapitoa le nei afi. Ia whaamanuia i so mātou atu nu o Samoa. Le ngatai nei o mātou mātua so i fua mātutua i tupulanga talavou. Le ngatai leo tama whanau o so mātou atu nu. O lo ta apema sa la lau i tu e fio le nei lalo langi. Talo ia iai lau whaamanuianga whaapitoa mo i lātou. Ia i pea lo wanganga e mafuta ina. Mataito lua ina ma i mātou umala. So se mea mātou te iai. E tali tonu o mātou loto. O lau o fio lava. E tau nuu ai i le tau nuunga lelei. Wha moe nga ma moe mitinga. A wala vale manuia le ngata o pokalame o fufua ina. Mo le manuia o so mātou atu nuu i tupu mai. I la tau a whiwhilia fo i le atua e avea ma tai onu. Ia ilau whaamanuianga whaapitoa mo i la tau. Talo whaapitoa fo le nei afi e iniso mātou a inga. O iai le whaavau. O iai le whaanoa. Ta talo ina iai lau feso soani mo i la tau. Lau whaama whananga. Mātou te tariton. E te le tu una lava i mātou. Iai lau whaamanianga le nei afi. Feso soani mai lau fio whaama ngalo fo i o mātou. Se sema mātou leang. Ia tu maupea levi inga o lau o fio e mea umalava mātou te whai. I lau suafa Yesu o mātou te talo atua nei. Amen. Ia, mana tole fo ua tātou toi aile. Tātou whaasoa a mata o le asolona luan ne o le masina lona varu ne ua tātou au lia. Ia, ele le iale atua. Amen. E whaale tonu ama le anga le tangata. Ia, ae le li liwa i lava le atua e tu mau ana nafi. Ma le nei aso e o i le whaavavau lava. Mana toi whaafitaia ma le anganga o le fia le avanoa o toi mori mai ai e le atua lo so i fua i lau mai moanga mai moa mai. Ne ngata i sa mona lua ma so i se ta whao le lalolangi. Ma le fia ngafo le loto i o mwhai o na toi lulu lima fo i mali. Sunga i a teitol ma tua taulangi po sunga i lea wao. Ia pia o na vala i fo i o na o le whaimalanga atu i Queen Selani. Ia o na o le vala au le oti ma na ia le mawha aso ma teito i le po leo sai o na tua o sauni e malanga atu. O le fo i e tele whaafita auli ma le vala au le oti si o ainga. Ai whailo mai fo i sunga i a teito. O le fo i matua whaapena fo na whetine ia i wale whailonga ina le oti se soi fua matua. Ia e o lava fo i nisi o tala vau. Ia o le fo i tau mai le asongo fua na tau mai. Ia o le fo i toi longo mai. E nisi fo i o whaala lava i Samoa. Ia o ai ea a tu ma te e atu le pule. A o ai fo i se ta se ola ai na te sila fia e oti le awa uli po le tae au po le po. Ne ai ama se ta se le ala le na e te tau e una tātou tā pena ma sa uni mea uma. Pi o upolo tātou mua ngana. Ia o le malanga le oti. Ia e wha i ale pula e toli fo i le moto. Ia o le tātou tā pena wha le ngang. Ia le ango le fio mai o Yesu ma la ngātu ngā mau le au wha tua. Ia o le no foanga e wha le nganga le fio mai o Yesu e te tauai. Ona e moe wha le nganga. Mo le aso e fio mai a Yesu vi ia la le atua. Ui lawa foi o le malanga atu i Queen Selani. Ona o le wala au le oti. Ia e sa mau ai maftanga le lei manisi o a inga. O nei whanau a inga mau o
furu ma le whaile o te usanga te atoe o foile Queensland sa iai mua foi. Ai whaafitai le lao le lei. Ia o le muta anga o le laa whaai. Ia o le amatanga foi nao le laa i le isi step forward le isi la sanga. Ia evi ia i lava le atua. Whaafitai ia i lava le atua le au nanga le sunga ia teito. Au nanga le whaanongolongo tinga. Ia o se maftanga i pe le mamai. I le mātou fo i Port-Kalame i aso sa te tasi. Mai se o le whaafitai fo i le auso le mātou fo i Port-Kalame i nisi o lo o whape nao na whea ngai mama i tū mau pe o le sunga ia fiu. Ia mai se fo nisi o la auso ia to o wha sunga fo ia Apulu Francis Harama nisi o to in. Ia ele ngata i le ele i titi le nganga whaafitai. Mai ele mautinoanga na manuia tutusa o to umasa moa. I le tāpena ina ele atua o lana auna pasta le uruae. Ia tunu whae, ia po le sunga fo i foma ia lau mua, ia pio na sui ele sema au malanga atu le nava, ia so vi ia la le atua, ia o le tatalo le neitu la fiafi sa moa, au ia se me onu wha lawe ina lau wha fonga fonga le nea fiafi, e te leto ele langona ina fo i fe au le nea fiafi, le loa po lau toi wha fonga na ma lau toi wha alongo, ia ele toi ala mai tae au, o le afionga pa ia le atua e tāpena ina i pei tātou, i taimi maso o mawau na le paulea o le tusi o le ola, na le paulea o le malama mamoni, na le pau fo i lea o le tusi lefa mai le fai salamu e au ngāia o ao, e o ai, e wha atonu, ma wha apoto i nai tātou. O lea lau te i mau fo i lava noai tāpua i ai Queensland. Au te i au te le maasani se isi ta mau te ngona po o le HL i au po te matua lai te. Te wha mai se i ai e famili ala wa ai atui. Ia o iwa nofo ata o mailo ingo. Te iwa atoi ata wha mai sole. O le mana tua le leiti o. Ia tau maftanga marisunga ia teito. Ma ila le taha ua o neimia. E le o mai e ta o tua ima tau leo mai ima maua mato ata. A le taha ua o le avanoa. Wai, ta tau ave fe awa le atua. Ia te le toi nofo mai le tunga mau e toi tala noa le tuspa ia. Ma toi faise me le lei. Iso uso atangata ai sidi le atua e ana o e maha. Nei lai tū la ia o le te talo, le a whaina pe a whaapelo i heilau tuspa ia i uluma, a whaapeo na ua uma na tu e loa tali ima loa fine. O ele ta mamariti na matua. Ia ua leile sila ona ua pongi sama ua pua o fole wa ia ma na ia la manuia tutusa i tātou ia fiongo pa ia le atua. E alona ta apare tuspa ia. E whai ma wha amauninga. Mātou te leo pepelo ina sa molau mai moanga mamana i le netu la fiafi. Yo se mata upu fo i le umi tau la mana wha soa atu me le leina whai e le atua e ala mai fo i e na lātou wha silia le suafa o le atua mai Yesu ai tu umea lātou te loto i ai. O le tusi upu le netu la fiafi o le momoko ni tono mata u se furu. I o le whai upu momoa e whaangata ma le whai upu se furu ma le lua. O le a maua mai fo i se inati wha le anganga. Ia e tāpina ina i tātou wha mawhanwhana ina i tātou i le matua maruru lava o ia ia tātou inu sila nei. Ma nei e ortu alalo sunga ia taito i lea tiute i lea aso i le ao ma le pō. Ia tautu ana nei o tātou matua soifua matua o Queensland. Matua pe ia o Samoa, tu loa Samoa lau whaafonga. La whai whaafonga mai nisi o uoia na mātou mafuta. Ia o le ale misi ava noa ia i pōsa, le whana meli mai nei au sauni o mai. Ia o le la mata atu, o le matua mawhanawhana lava o Queensland. Te le mana o mia se tampa o fo i le po se ia mawhanawhana o e sauni te maro loma mo i le po. Ia e ono suinga o le tau, ia i lava le atua. Ia o le tātou tusi whai tau, o le momoko nito se fulu. Alona fai upu mo fa ngata ma fai upu se furu ma le lua a fai lo ia lau tu spa ia sa mo ia usi lau fa fonga ole ama fai tawina fela fo ia fai ona ia ile tatu tu fai tau ona fa mai ina le fai upu se furu ma le lua mo morko ni tolo mata se furu fai upu mo e fa ngata mai ile fai upu se furu ma le lua o afionga pa ia le tua le au soi o te loto ni ia o to iloa sa i lalo o le ao tatu tama uma mau ia ne uma i le sami. Ma papatiso ina uma ia mosa i le ao ma le sami. Ma ai uma i le me ai e tasi wha le anganga. Ma fe inu uma i le vai e tasi wha le anganga. Awana la tau inu i le papa wha le anganga. Sa muli atu ia te i la tau o le na papa foi. O ke wiso Yesu lea. Ai peitai.
O le toa tele o i lātou, ua le fia i ai le atua. Awana whaatatitia solo o lātou tino i le vau. Na whai fōi ina mea ma whai longa mo i tātou. Ina ne i tātou tu ina nau atu i mea leanga. Pei ona tu ina nau lava i lātou. Aua fōi tau te ifo i tupua, pei o isi o i lātou, pei ona tūsia. Sa no nofo le nuu i lalo maa ai mainu, ona lātou tutu le i lunga e sisiva. O fo i tātou te whaita anga e pei ona whaita anga o isi o i lātou. Ma whano ai le aso e tasi e lua se fulu o afe ma afe toru. Aua fo i tātou te wha ono i a ke viso. Pei ona wha ono o isi o i lātou, ma whano ai ngata. Aua fo i tau te mui. Pei ona mui o isi o i lātou, ma whano ai i le na te olopalaina. Na o nā mea uma ia te i lātou e whai ma whailonga, ua tūsia fo i e whai ma po inga mo i lātou, o e ua au lia mai ai tausanga e ngata ai. O le nei, o le manatu o loo tuuia, i nā whai tete ia i ne i pau. Whaamanuia te le mai le atua e ala i le whaita uwina o lana fionga le tusipa ia. Whamai le whaato muanga o le mata upu lea, o le mo morko ni tolo mata upu se furu. Ia tau mamao i tau langa i tupua. Ia tau mamao i tau langa i tupua. E le whaingo fie le taimi na sa tuai e le au na le atua. Ia le taimi mua i totonu o lana tala inga i korenito. Pe ona maua i nisi taimi foi i ni whaasoa wa tuana i o leo te mana tua ina. E tau nuu ia, Paulo i totono o lau whanua korenito, e le iaise e ka le sia kerisiano. O le ofi atu lao Paulo ma tau whaapula, le tāwa vai e se ina o le soifua, maanga nuu i totono ua ola whaatasi i tangata, e tutusa lava le manatua o le atua, ma le ola e tāpua i tupua. Le ana le fe alo whai ai, ia le upu tu sao, ma le alofa wha le atua moni, le ana ma manu ina ai, loto ma fina ngalo, o ta ngata i korenito, ina ua fatu a ofi le wha kerisiano, i tū maanga wha pau to tonu o lau whanua o korenito, o le ala lea nā maua i loa Paulo, i le tolu ma le awha tausanga, i lana ngā luenga tālai, po o lana ngā luenga fola. O le maa neia la, wa au mai ai le whai upu mua e wha ngata ma le whai upu e wha. E matua ese ale amatanga o le whautuanga, ma le lapata inga wha alea nganga, o le whi au momori, ale au nā le atua, i ta ngata i te tono o korenito. Pe a wha afonga le whai upu mua, wha mai le wha mtalanga a Paulo. Le au soe, o te loto ina ia o tau i loa, sa i lalo o le ao o tātou ta ma uiane uma i le sami. O le i loa le ta ua e Paulo, o le i loa fo i lea o lou, va ai atu se mea matau iai, lau va ai. O le i loa mai to tonu o le loto. O le i loa fo i lea o lo, e pea o lo wa fingela le fo i e ka whao mai o ruma whare. Pea lo wakari i fo i lango wa e kui olai e kuri mai ma makai wakari sa. O le i loa nā, o le whamtalanga le mo mori e Paulo. O le i loa mai to tonu whale anganga. Lea tātou te wawa ai le mori mau le tā ua e Paulo. Ua toi wha manatu mai ai leo ese mai o le a inga o le atua. Mai to tonu o ai kupito sa nofo polonga ai i le taita inga mana ale a ao matautia. Male a ao mamana, male a ao wha loa, male maa losi o le atua. Se wha mole a le usunga tewi se su e fo ale. E soto na suma lua fai pe tolu suma i fitu. Au le io atu se wha mtalanga e soto suma lua fai pe tolu suma i fitu. O le winga la le wha mtalanga e se le tāua. Le ua toi wha ngua mai le ato o le whenga inga tua i tātou te iloa ai. E se le maa nei o le whetaria i e mori mau le whenga inga tua ai. I le whenga inga fau, po o le whenga inga fau, e toi ma manu ina ai le fina ngalo le atua iau ngā perofeta, ma e na lato te ena le ngaruenga ele e lea ma le leanga satani, ai lato ta lia le maa lama moni o le afionga pa ia le atua.
le alai fa manatu ai I le ata leo ese mai ai kupito malato ui lalo le o le au fa atase ma le lato sopo ia atu o le sami fa mai le fai upe lua na papa tisoina uma ia mose I le au ma le sami fai upe tolu ma ai uma I le mea ai e tasi fa aleanganga ma feinu uma I le vai e tasi fa aleanganga a wana lato winu I le papa fa aleanganga sa muli atu ia te I lato o le na papa foi o ke wiso lea mea ai fa aleanganga ma le vai fa aleanganga e iai la le vaenga e tatai e le tatou fa so I lona vaenga le ana va ai ei paulo ma le fai upu e lima e o na fa mai aina mata upu ai wana ni so a fai tau le wa fa tau aina ai to e tatai la la mai moanga ile so to le furma le lua lon fai peto so mai fito la fai tawina ni tu la fia ona o malanga le o le whananga Israelu nei rā mese isu kota pe a toa le ononga lau o awheo tangata malolosi o sa vavali e le I whaitau lia tama. Wa, tō mai tau mai leo ese mai lei ai kupito mai rā mese watu ua rā mese. Ina ua to atua nai ese a ai kupito a e la asia ese loa urua inu uie tua oi ma ai kupito. Le tau te whaafofonga sa moa pe tu sa ma le ono se lau afe le tu pa malos. Le na whaitawina le so tole sumalu whaipe tolu sumalfitu. Ai lei whaitawina ai tina o whawhine talavo ma whanau ia po tamaiti. O whai ngā mea ia le tua pi e tau loa o na whaitawina le tu pa malosi se tu loulau whaafonga le whape whaapito le tua. A o ila tātou te wa le malanga to o tele ono se lau wa te ama le afa miliona wa lima se lau afe ia le tūlanga o le afa o le miliona. Ova ma le ono se lau afe. A whaitawina la matai to o lua o ta mamata la vau tama iena na whaitau le ono se lau afe le nau ese mai. Ia te langona ua a le pasi ma le tasi ma le afa miliona po le lata fo le 2 miliona nau ese mai. Le alata ua le fai upo e lua, fai upo e tolu ma le fai upo e wha. Ile nā fai ngā malanga umi, na ui umai lalo le au, ma latou sopo ia le aliti tai o le sami le ana latou sopo ia i le sami ula ula, i le wha aloa loa le to o na fitalai le atua ia mose o le ale mea nei lo lima, wha aloa loa. Ia o se fe au fo i wha angua ai o e sa moa, pa anga le toi wha aola ola le lua i alofa. O le ase mea o ilo a au. A fai fo e le ise mea o ilo a au. Ai a fai o oe o le tangata alofa, o oe o le tangata wha maoni, o oe maa o le tangata wha atua tua. O le a upenga nai mana o le atua, e te fai ai va venga monis. E leo so malosi ma so malosi. E leo so sila fia ma so uloa. Ai o le tātou wha lango atu. I le atua o lo tātou tai malanga, o le atua o le e tau wina tātou taua, e manu malo ai. Whamaina lātou ui lalo i le au, i le mūtini o le la, le atua na wha paolo i le aasa o le la, i whanua wha alautoafa i le wha se fulu tausanga, na taamilo milo ai, le whea ngai ngā le atua. A o fo i lai le pō, ona ki lea ma wha susuru e le atua, le afi wha niu tū i le pō. Sa moa pa anga le toi wha ola le rua i arofa. Le atua e muli ta ia te oema. O le au tinga, o le au popolenga, o le au tātou watu mataninga, o le afo i mea lo tātou wha noa ai. Le au le wha soa, ti ngā le mawhauwhau, le popole o le mautonu, le atua tai malanga, whamai e wha malu e pei o le au wha ni utu i le au. Ai aho o i le pōna e te tō whama o moe. Ai e ala le atua e wha pei o le afi, wha ni utu i le pō. A o e tō whama e moe. Le alai mana ia le maule na wha o ngā ina li, sunga le toi ina nei. Salamo le antu sia e Solomona, salamo le se laulo fitu. Nona fai upuna mua, a fai e le atina i o vale fade. E ngā lulu e fua i lātou oe lātou te atina. A fai e le leo ina i o vale ai, e mata la fua oe
po i lātou o e lātou te leo leo ina. E le mawhaina e moe ma leo leo oe. E le mawhaifa una tātou watina e ngā, se whaati nonga o se wha abae po se whale atoa a le ai le atua e le tini, le amatanga se iao o ina wha amai aina. A le upuna le ati na e no pe wha li liu mai i le ngangana e leni mare, ngangana e pelu o le tō wha. A le ai le tō wha e ati ya e ma a mata i se ngā ruenga. A le ai se tō wha e fua ma pae ai le leo leo ina o se a ai se nuu se e kālesia. Fe vai a i le nuu. Fe tua na i a inga. E ma se sei uso. Tua ngane. Tua whaafine. Ma tua. E o lava i whanau. O le tā ua lao le tā vavai ine a ese ino al whai upu momoe o le whai upu e wha. Le wha matala ai ona o le sila atu o le whai whi au o paulo. E tu tusa lava tu maanga wha pau. Ua filongi ai le tāpua i atu i le atua. Le ala toi wha manatua i e paulo le taimi o le sāvalinga. O tō manatua le tua na i male ave ese ina mai e le atua. Ma ui mai lalo le au o le atua lava le na. O le po afi wha ni utu. Ui lalo le aliti sami. Le aliti tai o le sami ula. A wha mai le tala mose o le ata na o le papati songa. Maka ukia mea wha le ngangang kana ngoai mose. Au le foi o toi a batu matoi no mai e paulo wha mitalanga mose. Tasi le taimina hui e tangata. Ova mari miliona. A wha mai mose. O lo lato hui to tono o le sami lea. Wha mai o le ata o le papati songa. Leo langa i foi tupua ai kupito. A le ua papatiso. O le asopo i atu le isi tu vai. A ua whaafo wina le whea ngainga. E ui ana o matupua. E ui ale whea tō mumui. Ma le tau whai le tai o mos. Ai panga se atua ina a ono sai. Se atua ina a wha pale. Se atua ina a tuu a vanoa. Whaafafonga lai le whai upo e lima le a ese la le vaenga le atala no iai. E ese mai le whai upo moe o le whai upo e wha. Usi lau whaafonga le whai upo e lima. Ai peitai, o le toa telo i la tau ua le fia ia i le atua. A wana wha ta atitia solo la tau tino i le vau. Ta tala lava le whai upo e lima. Wha matala le whai upo moe o le whai upo e wha. O le ai male inu. Nana wha mamafa iai. Na inu i le vai mai le papa ala o le pure water. Ai le fatu koreano. Le na pa mai e te maua na pe a mauso wa manoa sa moa. Ile e soto e sifuru ma le onu. Se fa mole lava la usunga tau se feita wina ma le fai po e tolu tasi. Ile tolu onu le e soto na e tolu sifuru. E soto na suru onu fai po e tolu tasi tolu onu pakala fa ai urena. O lea tato te va ai le maneia. Maneia i o le oso le na umalo le fato nunga ya so e ono male aso lona fitu ona fa mai le atua ile fai upu le tolu suma le tasi o le tolu suma le ono o le e soto le suma le ono usi la fa fonga le la faita wina ua fa ingole me ile aingo isora e lu le manai e pe o le fatu koreano fo ia e sina e tusa fo ilo na manongi male fa papa a to wa palu male meri ua fa ya tu fo i mose o le mele nei ua feta lai mai ai over ia o tau whaatumu ina ai o se o mera. Ina ia teu mo o tau tupulanga amuli. Ina ia la tau i loa le mea e ai. Na o whanga ina ai o tau i le vau. Ina ia o tau au mai o tau nei le nuu ai kupito. Ua whaiane fo i mose mia arona. Ia e ave se ato matuu ia i le tumu o le o mera. O le manai ma ia e tuu ina i lumo i ova. Ina ia teu mo o tau tupulanga amuli. Whaapei ona whetalai mai ai Iova ia mose. Ua whaapea lava ona tuuina e arona. I luma o le ato la au le tula fono. Ina ia teu ai. Ua ai fo ile mana i ele whanaunga Israel. I ona tausanga e whanga fulu. Ina se ia la tau ua o atu i le nuu aina. Aina, ua o ile tua o i le nuu o kanana. Ua la tau a ai ai le manai. O le o mera. O lona vaenga se fulu lea. O le efa. Samoa. Ese le matau tia o le atua. Sa tātou wola mai tā unga fo ina tu loua. Whawhetai tu pulanga iai fō mai nei. La tau te le tā ngofi ni uru pi e aveile lanse fisi ama aveila u lanse le aonga.
o ulu tau ma pa se tu lo lau fa afonga ai fa auta ile fa pa a reto le o fa tonu ele tua arona ila ia tu uita lang ne ole ato le tu la fono le fea nginga le tua fa mai le tua e teua ina mo tu pulanga a muli a tau a muli ole mea luma mamau fa se furu tau sanga ala e oa ma ai mai le fa pa le se mafu le se fa le tonu ele fa fana ina mea e faia ele tua wa ese ale tua a tatou si ta ilale porka la mea le tua tu lo se fa mtalanga e te le inu se vai e se ota po se siama e te le tau mafa fo i se mea ai ua iai se lenga po se ilo se tulo ai o le ata la na te ua ile wha papa ile taimi o le whenga inga tuai wha mai o le mele i se mea wha whiwhete e tas ai a o mai ta i tupulanga iwa e se i fuama o wolai o le wha papa a le to le a le tua e te ai ma e inu mali ai o afionga ma mana le atua alo fa mai le atua sole wa o le fia i la fia ngainga ona ile 11 o ese atu o toi fata ati tia fo o la tu tino ile vao matua o le ata o le ifo tu pua fa mai le fai upo ono na fai fo ina mea ma fa i longa mo tato ina ne tato tu ina na watu i mea leanga pei ona tu ina na lava i lato na faia ma fai longa wa leva na feoti tangata ye e tusi ele mata upu le foto e la unga ma toe no mai e paulo i tangata korinito le fe una avele tua ila na ona mose ai fa mai na faia na mea e fai ma fai longa mo oele ma uli taimile nei ai sea o le leanga o le melea o le tui na nau e lua upu nai ta oto ile upu lea tui na nau a ona e tui na nau le ta alonga e fi walo ta mama lo tina le lotu le ala fai langa ua iai a toa lo mafau le tui na nau tina hana fai ato le sala ua ulu le ulu ua ili le ulu fafo male ta penanga mo le tao le longo e fai ngā lotu a watu ina nau i ta alonga, watu ina nau i ta faonga i ta faala, watu ina nau le mimiti o le sikaleti, ma le maluana, ma le aisa, watu i le tino, wa matuana nau i le tino, fa pena le mele matua fa ina le fina ngalo le atua, wa fa atati tia, tino le fai upo e lima le tunga vao le ata, o le ifo i meo le fofuanga le se fa moe moe, a tu ua le atua la esi le sila, ifo ilana taita inga, oka se atua ina atua wanoa. Se atua ina a tele lona alofa. Le ti walo na wha alupenga o le atua e tele ngese lona toa sa. Ai fau mai lava pia lona alofa mo oe mao. Whafonga la le whai upo e fitu. Awa fo ito te ifo i tupua e peio isi o i lātou. Peio na tūsia sa no nofo le nuu i laloma a aima inu. Ona la tau tutu le i lunga e sisiva. O fele na tupu ile mele. Au le fa mai le tua le fo toi a vatu mamo moli atu tangata korinito. Ile fe nga inga fo. Le mena tupu le fe nga inga tua. Fa mai o to toi fa ta ile mele. Le walu ifo ia mose. Mai o sua ma papa ma. Ai fa mai fe sidi a mose. Soli. O le hale mele te fa alongo tu. Metalia Joshua. O le leo la vole. O le au penga wa. Wala fo ai. E fōringa mai ua manu malo, a leo lea, o le leo le siva. Ai wha mai le tala mo se lea, e leo, se alanga o le manu malo, o le langona lava o le siva le mele whai mai. Lea nā luatu loa mo se, tongi loa le papa manuti le li. Ai sea, nā luatu o se siva le nu, i le tamai povi au. Ai wha mai le pepelo le nu, ma le tala fo ua ufi e aro, nā le uso matua leo mo se. O mai o mena o talaia mai ua ma tau talinga ma ofu na ele au. Wa tongi tono le afi a sa wori ta mai pofu. Mire, e matua tala pe peloa o le me fau. O le me tongi to tonu ma maua ile au. E au mai la ona te lere taimi e sasai ma whaatulanga ia fōringa mai ile ta mai pofu. Ma tasi le atu pua ma wa e to tonu ai kupito le ana tau ma whaile nu ia whaafōringa ia sa la tau atua. Mai le ova i le afe lima se lau tupua na tāpua i eile nuu. Le ana o mai ama fōringa o tupua na
ua fiu lava le tai malanga i tau whaapula le atua le whai mai mo se whai atu le nuu aua ne i whaia mo o tau ni atua ese i o ruma a ole i o ese mai kupito o le urua i male lenga nana toi wha manatu e le atua ia mo se tau atu i lana whenga inga lo na atali i uruma tua o Israel aua ne i whai ese atua ese i o ruma aua te hifo iai aua te tapua iai aua te au na iai o le atua fua o le tau i atu a mi o le tonu a o tau whanau i le tupulanga i tolu ma le wha ai o te alofa i le afe o tupulanga wha mai le atua o e alo lofa mai a te au ma tausi mai a upolo inga matua ma tau tia lava la afe au le uatoe a vatu ono le hifo i tupua o ta ngata i to tonu o le taimi fo ina tau nu o ia le au na le atua i lau whanua o konito fa fonga la li fai upo e valu Aua fo i tātou te whaitaanga e pei ona whaitaanga o isi o i lātou. Ma whano ai le aso e tasi e lua se fulu o afe, ma afe tolu. To atua na i ale siva le na whai lalo, o le urua i wharika lapu na whai a longa i lalo i fo lau whanua o sinai. O na wala au leo le atua, e tu uatu le ma le lenga le atua ya mose. Whai atu le nu, o ai fia o mai atea, o mai, a oie fia au le laitu, ia pule le tangata, tau te ilola, o tangata na au ia mose le to atele tangata ai tangata la ia le a fia ile luas futol wa fio tangata ia fa mai na se ia le tangata la na pelu matoe pule ai la tangata i lona ola mata utia le fa umatianga le la lo sinai ai sea tatou te le tau fa alili le to asao le tu tatou te le tau fa alili le ava noa e au mai le tu i lo so i fu ma lo ola samoa e ave se lo le mana va ola le tu i lo so i fu ma lo ola uma fo i lo tava no uma fo i la ta au nanga i le tu le fa mai le efeso ono fai upo se furu ma le ono fa mai ia fa au nga te tawina aso ne nei olang le anga o aso nei wale anga samoa le se simo mo onga le langi a o le tu na faia oi a o la wo yesu na maliu mo oi mo o le fa au nga te tawina le ola wa tātou te le toi whaia se me le leie molevi inga o le atua pe a afe atu le malanga sa wale oti lo se i fua malo uola fa mari whai upo iwa o le au whaitawina aua fo i tātou te wha ono ia ke riso pe ona wha ono o isio i lātou ma whano ai i ngata o le upule o le wha ono wha mainisi o wha mtalanga Paulo o le se mea e suia le vi inga o le atua o le mea na e tau o le wha ono. So o se mea lava o sui tu langa mo le vi inga o le atua a ua afe atu i ate o e mali liuma i ate au se vi inga o le ifo i tu pua lava le na. Lono inga, tātou whaia mea uma mo le vi inga o le atua. Whafonga la le whai upa se fu. Aua fo i tau te mui pei ona mui o isio i lātou. Ma whano ai i lena te olo palaina. O le upule o le mui ia. A mu ia o e pea umole vai aso te le ilo mui. Tātou te whaapea fui tātou na o le tūpao nei tina tu lo la vas whamitalang a ua sili atu le masau o le mui ato i ina. Matua masau a le mui a le tūpa malos. Makua mata utia to kongu yo farisai fa pe ala kala ngole le manga yo vi inga mare la unga ka penga ile tu la ofenga no ala muy le fifia la muy le fare ko le fifia soli e de o se mele o le fa ma ninga la utala ile e sotoles furma le ono alo fa upe valu pe mo so ova no le fa unga la fa upe valu na itala no ile tu ya arona ma mose fa ya tu le nu e le o lua na e mui ai, o le mui mai ia tia, samoa ai. O le o langa mui. A e mui ia, lo uso a tangata, o lai whaafofonga mai ai le atua. I le o se mele le, ile mele o le mui. A e whaafofonga atu se tangata, na e mui, se isi, e te ita iai. Fai i ei sau la unga manei. Nanga o le mui, e to tonu lava, o le ata o le wha ono, ma le ifo i tupua. Fa mai le fai upo furu ma le tasi. Na o na mea uma ia te i lātou e fai ma wha i longa. Ua tu sia fo i e fai ma po inga mo i tātou o e ua haulia mai ai tau sanga e ngata ai. O ai e mea. O ai a wha i longa.
Ma ia mea ua tuana le sava linga mai ai kupito le ua toi wha manatu e le atua. E ala ia mose, au le ua toi wha au ngā e le apostolo Paulo i lana misiona malana tala inga i le whianga inga fou. Na o nā mea umai a te ila tau e whai ma wha longa. Ia, e te ilongo fia se vaenga lo tino tu lou lava o i se maa ila. E ui ala na tupu le la titi po le 5 le fitu au tausanga. E toi tala noa i nei, o le manu, o le lo whaalonga kaanga, sasai fo iau e lo whaia onga, pe ngā fuei o e lo kama, me o le aka o le whailonga, ai koe kala ngoa i se kaini, a ua leva nga pasi. Le au mai ala i le tā ua o le whailonga. Leva na maliu Yesu. O le whaola tanga mo i tātou le ti a iwa tasi maliu a Yesu. E le ala tane le lua feta usang. Po ua ova fo. A lea tātou te mana tua ina. Le wha mai ai le sakala meta o le wha mana tunga i lea kuata ma lea kuata i tāpua inga i aso sā. Ma sa pati ma aso e lea unua i whai e isa uninga ia. O le sakala meta. E wha apea le whai au. Ia o le tino le nei ma le toto. O lo tātou li i wha aola o Yesu Keriso na wha maringina, na wha mamomoina, mo le wha mangaloina o a tātou ang sala. O le ale me le utala noi, o tala noa i le wha ailonga, na o na tātou wha manatu, au a loa o na tuanai, o na mawai o na tupu. Le ala wha mai le isi vaenga re, pito i lalo, ua tu sia fo i e whai maapo po inga mo tātou o e, ua ulia mai ai tausanga e ngata ai, whele tu sia ai. Ua tu sia e whai maapo po inga. Ale i tono tu spa ia. Mana tua fo ile uma o le whaala ina Yesu, le whaase furu aso. Matua fia tau mafa fia inu, fia ai le Keriso. Ai mua wha wheko ai e satani. A whai o oeo le alo le tua, wha liu a reto nei maa. E le itala noa la satani o na wha pia, e le ise me whainga tai le tua. Aina tala noa satani ina ia tala noa ilo na pawa ma le pawa o Yesu. Po o fea o iai wha mai Yesu ua tūsia e le na o mea ai e ola ai le tangata. Tolu a teste tele na ave ilunga tumutumu le maunga, ave ilunga tumutumu o le maru tasi a le tala Yesu ua tūsia. Au le wha marifai upule suma le tasi whai unga. Ua tūsia ia mea e whai maapo apo inga mo i tātou i aso e ngatai. Le ua tātou o e so i fua ma o ola i taimi le taunga le mu o aso e ngatai. Whamero le marifai upule suma le lua whaafunga o le awhaitau wina le usa one nei. O le nei, o le manatu o loo tūia, nā whaitete ia i nei pa u. Amen. Sa moa uti le foi upulea. Ai fai asi tau ngā sa moa. O lo matua fiu nisio au na totofi e lea tua. E o e tau asi a la tau mā moe. Ua leo toi fia e o mai maru tāpua. Ma e le o iloa e whaafea ngainga. E le o iloa e susunga o ao. E le o iloa fo i nisio fai lango e kare sire mafua anga vima ia. Mako ke le koe lolo. A le maulea. E wha manatu ai. O le whaingo fia io na e la ese ma lea tua. A o le toi sa i linga o lau toi uru fale le lotoa. Ma kua whainga kā. Whaingo fia nga kā kou le loloa. Le kala maa ngai ai parapos e tōru ngai ngā le luka suma le 5. Maa moe ngā le iloa e maa moe lau se. I le kupe ngā mulu ese ma le ula kupe le nga makua asu aso le whawhinge masalu le fale. Se ia ho oi ngā maua. Ma le wi i wha mau oa. Ngā mga oa ia e ese. E leo le whinga ngalo long ka maa aru ese ai. O le akala mo i tātou sa moa. Whaingo fie yung kako o ese ma le tala li lei. Whaingo fie yung na tātou ese mai loto a. Whaingo fie yung na tātou tūla fua i le maftanga. Masuli le mawa aia o le atua. O na totofi le atua. O hao whaarupenga. Taulanga tāpo ia. Ai meise foi. O tama whaasau o le langi. Ua matua iso nai whaiwhi au e tau tatalo ma ana pongi mo le toi o mai. Ai a o ina ulu ma tāfo lau a fionga pa ia le atua ma susu ui lau fina ngalo ma lo loto. Ma e ta lia i le loto salamole tu a lalo a le nganga pa ia o le atua. O na le toi
tau tai ina lea oe se tangata, e tai mai a oe lea nganga o lea tua, ma e toi vi atu i lea tua, ma e whape atu lea tua, o a ule nei, ia e a lofa mai ia te au, le tangata anga sala, sa moai, o le olenga le lang, o le ata o le vaa o Yesu o le tātou wha o le tang, e le lei, o na maua mai oe, e le oti po le fio wha alua mai o Yesu, a o lewa e toi fo'i mai, i le loto a, e te wha atari tali e toi ma le mautinoa, i le aso e matala ai ma le tai au wha aulo le manu malo, o le a matala i tunga mau, ai a fio mai ai, le princesse o le universa, le fa mai ai le, fa alinga na e lusu ma le tasi alo na fai upue, e lua ma le toru, fa mai o au o Ioane, na au i loa le a aipa ia, na au i loa ia Yerusalema fo fa mai ua tutu uina i fo e pei o se fato a nofo tane ua sau nia mo lana tane a mata le tusi o le tusi pa ia i le faa ipo i ponga i e tena i le tangata i to atasi na se ima ia i le atua le ivi ma osi e le whenga inga le alafa marikene se rua fai upo e lusu ma le faa o le ala le tu ua e le tane lona ta mama lona tina fa atasi malana ava a vea lo leo ila ua matino e tasi. Ai lata ina tapuni le tuspa ia, ai fa maile moli mau Ioane, o au o Ioane na ova aia le Yerusalema fo, wa tutu uifo, waru ifo mai le atua i le langi. E pei o se fato ano fotane, ua teu wina mola na tane. Le fai poi ponga, fai ua le langi. O Yesu, ma oe, ma o lana mana mea. Fa mai leo le, mau le fia fata wa hina ai fa ina le tatou fa so le tusi lava le tatou fita wina ina mo mo le konito se fulfa por tor suma tasi fa mai le olenga le lang pe to te ai pe to te inu po le ase isi me tatou te faia ia faia me umalava mo le vi inga le tua ai se ana se i me paulo fa mtalanga le ona wa ai ata ngata i me ana sa unia mo tupua fa tasi ai ma nisi tangata fia tau mawhai onu ese, ua whaase se ina ai, nisi o tai utaia, ilo latou a ai mawha o ngā ina a ano manu, na latou whatau ina mai, ai o mea e le whatanga ina e le atua, na whasi mate ina, mō tupua. E hita le atua i le tupua, ai a lofa le atua i ate oi mao, na maliwa Yesu, ina ia tātou iai le langi, ma le ola e whaavavau. Pe tau te ai, pe tau te inu, pe tātou te whe inu, pe tātou te ai. Fa mai le wha maro singa Paulo, o le anganga fo i o le atua i le momoko ni te sifuru fai poe toru sumatas, ia whaia mea umalava, e vi ia ai le atua. A whaia le vi ia le atua i lau tau mafa, i lau mea inu, i au la eima lau ngangana, lau so i fua malo uolanga. Tātou fo i le atua. Ona avea lo le oe pe ole whamatalanga nai de Roma lona ta apus fulu ma le rua lona fai upe mua ole nei le au soe ona ole alofa muti vale o lo tātou o tua ia tātou tuina atua i o tātou tino i le atua mua ole taulanga ola lua ole taulanga pa ia tolu male taulanga e mali fa mai lo le fai unga fai upuna mua le Roma na suma le lua ole melea e ta tawai ona o tau faya Whamanu ia le atua le neia fiafi, sa moa pa anga le tātou porkalami, ia i ta whamaturi manu e fio le laulangi a meso sa moa na lua, ia i le anga le leo le atua, whamanu ia tele le atua sa moa i lau whaafonga se upu ua, lape lau tau, la o tau whaafonga, whamangalo le whaatau wa, whamanu ia le atua, lana auna ia teito matiu te whai o le neia fiafi, whamanu ia fo ilo maa ua fo ia tu le pongisa, ia leo ina le malanga atu dungo le ala. Niso tiuta whaai o le por kalame o le neia sa, ia iai le anga le leo le atua, ia na au auna matiute o loo muni mai. Tātou whaai o le taru. Whaaftaita maa mo le taimi, whaaftai mo taito, whaaftai fo i mo le avano, whaatanga ina i mātou e longa ma le nganga le wha malos, mātou te tau me le lewa whaia e lau fio ma lo nganga pa ia. Maise o Yesu, ona o le na mua ia lofa mai. Wha mangalo, wha manuia,
ta lia I mātou ma whaamanuia sa moi tūri manu ma te whaafia le laulang na tōu I whale pui whale mai le auso I fua mātutua nisi mai wha umi ma mai tū mau meiseo niso o iai atunu ese I le toto masaa mala wha nātura o le mativa le mate la ina marifia ai amanuia au na lo ta se ma mau sono no le upu fola I punonga mai ka le si ta whaafia le laulang ai meiseo sa mona lua tu mo mai ta ma yo ma tu lungo mo lava le lo tu no la fio le file mo Yesu ke viso a to ai ta ma mane maftanga ma fana ma lo nga sa ne yo o le fa va lava amen Let's go.
Tipo mani al PIPC mai tamaki. Pa pitai alofa. Pa mai antu eli tato por klami toi paolo ola. Liunwa i alofa penei na sunga toina ya toala manfotu fa pono. Sunga toina ya tiri moa tu iloma mori fa maloma fa pitai. Yana ona penei na nei por klami tari tono le upo le olo tato fia taria. Tap sai nai pea. Lo toso I fua mono tato vola pale nganga. Mniel po yatu I dungo ala, sunga to ina to ala, pe po sunga to ina ya tiri. To I fo I mani tato por klame nai leo sao momua, pe a tato lia lea lofa maranga leo lo tato tua. Tono lo, manuia mano lo tato tono, lau pa saunga ne fiafi ia manuia hanga et fo I mano longa le nei po I ao lofa lo tato tua. Katarwatu ya miufa a mosa mre ainga, ma puta mai, a tai umano lule fiafi, ropeta pele masina, pa te tele lava, ma lo lava le ma puta mai, ea, pepo ia luaiva, te po na ia lo ma puta mai, Prospera Australia, sila mai le Civic Edmund, ma lo ngā lue, nei po, a tai, ma lo pa ma losi ngā wenga, ea, mai le malosi le li tātou te whamalosi ngā nuenga ia walama na I tātou ainga motu mai mara tauna whamalosi ngā nuenga lewa tāpena mai sunga ia titi salapea marpatua ia tānia mo le tātou por kalame manumano le upumoni pia mai le tātou vi inga lea. What's
so o le fili ua sawa I le sanga tofo I mana o au ngata Fina ua vaia I o tu umuri ai I le loto fatamala Malele to anga mai Le ala le ola si whakamario le kale sia me tisi mai o tā huhu. Le vai ngone pō, le sā, le salua, kuso, luo ina ua. Tulai mana tātou taimi le ua lima, biru te motea le tulai iwa le tautua le Radio Samoa, su lima eva tolu a hamo. Smai alau pa ponga Samoa leu tāpena mai pāsta, titi sāra pēr, whaitua ia tānia, tātou porklame manu māna hore. Your holy and mighty name. Wonderful Savior. Wonderful Jesus. Hallelujah. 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 Fia Ori bele loto tamai whawhita yatu yato oi. Amen. Praise God. Be alu fole nea whiawhita maa o na ole whawhita yatu I la ua whio. O na lo la walofa tu noa wa siri ese lea. Tari ese whawhita I tamaa whalea wao.
Ale whaafitai o le loto ua malia ia te oe tama. O malia i lau whaalatanga ato antoa na whantaunu ilunga o le santauru. O malia le matanga o fie ma le sua malia le moni ma le whamaoni o wafionga pa ia. O malia le ngalue o lua nganga pa ia tamai leo le liu. Whaafitai atu tamai lo manatu mai. Isho matu watu no upele o Samoa. Whaafitai atu fole nea fiafia le foi fuala upamoni pe o ne fetalai. Lo fina ngalo lofa e whatau no uai le o le loto le tangata. Malu buibuia i ua au lofa tamaa lau whanau i so se mea oi ai. Tu mawi ate o alavi inga nei maso uma. Whaafitai tere tamai ala i lua lupele o Yesu le whaafitai. Thank you, Lord. Amen and amen in Jesus' mighty name. Amen. Hallelujah. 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 Tu atu le au whatalo whai whawhelo a ia tu ma whatalo whātu tātou po kalame e manu malo le upumoni. So tātou atu no pele o Samoa. So fua manuia le alo whamaleanga leo le atua. Whatalo whatua i sunga whawhianga ingam whatua. So se tai lava so se to vine whatalo whātu. Whatalo whātu fua tua a sina se yo o lava i alo ma whana witi. So fua manuia. Whatalo whātu fua tātou pa anga masani i lo whapena ona manatua le nei po kalame wha o ngā ina leo ona whatau wa o titi salipia. So i fua manuia i leo whamaleanga leo le atua. Whatalo whatu lea i tātou viewers i lunga Facebook, le YouTube, i o whea lavolo au atu aile au nanga le nei ala leo. Whatalo whatu. Whatalo whatu fwe lau au na ia taito. Le sunga ia taito. Sunga lue nea fiafi. Malo le nsai, malo le ngalue, whamanu e tele le atu e lau sunga male ainga. Whatalo whatu le au so le nea fiafi. Tai tono lo no whatapua e mai. Malo le tatalo, malo le o la whatu atua, malo le alo lo whai le atua. Vi ia le li ona la sila o la whatalo wha le nea fiafi. I le sunga ia titi la vea ma awhi aua le atua le nea fiafi. Tai tono lava il whaunga mana le atua. Lo maua pe e ia le malo si whale anganga e tau alanga le upo mai la fionga pa ia le atua. Hallelujah. Whamanu e tele le atua i lau sunga ia e mai se fo le whafonga anga si o tātou atunu pele o Samoa le nea fiafi. Pi ia le li. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Te fieto mua le nea fiafi. My dear, na lofo ta lofa, so fo manuia le lofo le tua ia Samoa. Praise the Lord. O te fieto mua ai se whamtalanga e whampene le nea fiafi Samoa. Tanga talo tau Samoa. Tanga tā le soifua o le tangata. Praise the Lord. Hallelujah. Le whaingo fie. Le whaingo fie. Se tua i nā lofa, se ta maa i nā wha maoni. O nge upu le tangata soifua. To mua tua i whapena le nefiafi. Samoa le tunu pele. Tonga tālo tau. Amen. O le toto, o le leisiang sala. O le toto, o le te tau na whaasalaina. O le toto, o le alo pele, o le tua. E taltonu fo le loto ai ono o se o le malama lama o tātou tangata. Ia,
e a fuaina na se le fe au tawalanga ma le fe au a uina ia ma se aila i o le tangata ila na me fai ma lana upo e fai tawatale tau o le tangata Samoa le atinu pele aia ono ole le malama ia e a fuai ona whana nau nisi o mea i le te tau antu tupu ia lele aia ono ole le malama o sio tātou atinu Hallelujah. O te talanoa ma le mautinoa, i le ngalu e mai o le nganga o le tua, o Samoa tangata nau e fia tapua i le tua. O Samoa o le atunu ue nau o le tangata e fia au auna i le tua. Panga lea. Praise the Lord. Praise the Lord. O sio tātou atunuu ia si kama i atunuu a ele kakau o ngā whainga kā o ngā wha malama ma wa uina pe a fua ele population sila i atunuu te tele i whafo ia aia ono le malama ia whatasi ai foi ia ono ole le malama ua mawhai ei ona ofi le tele o onga tele o talitonunga ia male ese senga o tapo inga. Ia ona pese ile ia ua whapena ile langona o lesi. Praise the Lord. A ua manino ama mautino le upole tua. O tanto uma o tangata whatawa. O tanto uma o tangata e. Oa o lea se atamai se tamau a inga wa iu a ao Samoa moni o tātou lima. O le aia na matangi Samoa. Pea whai e tele lama. I le alofa leo le tua na fwa i el soi fuolo na alopele. Whaingata. Alleluia. Se tua ina alofa. Se tamai nā whamaoni. Ia e tau walanga lava. It hurts. Ia e le ngata fua i le nei fua i afi o koe whaalonga i o koe talinga i le fua i langona ma le manantu pati. O le lava i langona i le tele o whale tāpuai. Ia o te tali tonu fua i le nei fua i aso. Praise the Lord. Hallelujah. Samoa le atunu pele. Ai whafufonga me le nea fia oi o stangata. E kansira oi o tangata e. O le ave fe au. O lo maua le avanoa te fola ai. Ia po oi foi o le fai fe au e awa o ina le kalesia. Ia po oi foi le tangata e kansira oi o se fai a ongo le tusipa ia. O le alava le tūlanga o lo wha ngai nei lo soi fua. E fua le upo le tua. Samoa. Nau no whapea tu mal whamaulalo. Ai aise Samoa e alofa i le tua. E amana ia Yesu na maliu. So se teime te sau whai e nufole pe te tua i mamoli le whi au. Tu lou au e teita. Ai alofa ia Yesu. Don't you dare to e whaato ese i se Samoa ma whapea tu whamangalo mai se upo le tau tamali i lau whaafafonga. Ai alofa i le tua na maliu. Ku upu ngai whai kua i kangaka e le whaolainga. Ku upu ngai whai e Samoa ke mi whaafasanga i e Samoa malesi Samoa. A e ngofo e long fōa e mamoli le whiaua le tua. Samoa, so se whai whiaua whaafafonga i lo leo whaatau waa. Ai alofa i le tua, don't you dare whako ese ma whapea tu whamangalo mai pe awa i ese upo sasi. A olo le teime mamoli e le whiaua le tua. E ke le whako ese ka kaunga e usikai. Samoa le tunu bele. Taunga talo tau. E akai sakangi le leo le nga. E akai sakangi le vale nga. Praise the Lord.
Ia o le ala tātou pau o whaia o mawhoi tue whatu eise. O le whainga tāwhole nā le tātou tala noa mai i le whai ailea. Ai le tala noa i le upamoni out of love i le ngalua o le nganga pa ia o le atua. Ia i o whafonga fwoi se whai whiaunga o malo fwoi ngala unga le la i o whamalulu mwa koe se fwoi le kalesia. Whamalulu aku pēr whai fwoi ua. O sipa se kala. Ia wafula nalo tala noa i lo poto. Ai le tala noa i le alofo le tua na maliwa i lo nalo pele. Can I say this? Samoa. Le au awe whi au. O le whi au tau alanga i so se mea i so se tangata e manatu ma alofo i le tua. Tau alanga o le amazing grace of the Lord. Kau wa wha ier kuspa ia a tō alava. You name it. Kenese o le whalinga. Praise the Lord. Ang lelele tua ia tō le na fiafi. Tolu fitu, jasi lima iwa jolu le numera. E te wala auma iai pēr mana mia se feso swani. Which is I believe e tō tele sa moe mana mia. E o foi la wali e fa pelei lunga o la kole lang la ngaina tuspa ia. Even ia pe sidi aku foi ngala ko mana mia la wali inga. Whenga tā tele le mei ngō le a o le tau waso e fia tau waso. Can I say that again Samoa? Wa o te ina ua whapupula te te le tua e mau e kukongo loku. Tau waso e fia tau waso. Very sad to say. E alofo Yesu ia te ohe. Kau kāru kako kau. O ngi e whafufonga mai e manatu o eke loko i whiama. E poloka i e ohe le alofo le tua ia te ohe. Lou a inga pe whai sko lua ma se whanau. O even de ka le sia nante ngā lua e ai. Pe whai oe se whai au po se kai o whafonga mai. If you truly love the Lord, e tū loa e mamoli le au, don't you dare whako ese se Samoa. Otherwise, Yesu. Either you with me or you against me. O whai si, makau kia o ngā wheta lain. E le kuria se longa ke alu e ke o ngā pe kai alu le whalkalapu pe ke le koe loku pe ke ai whakua mawhainga kupu le ngā mea e mawhaianga kupu right in the middle, in the midst. E le ngā tutonu e ka le sia o le teimi fo i alu le service. O le whamanatu ia Samoa. A me se lotu sokolo lotu whaaleinga. Si whafonga le whamolmole tōtalinga awe keika. In Jesus' name. Ai ole manatu o tātou o le whe i ma le langonga o kala le whe ei o me whaili o le lei ma le māngai le ngā. Did you know e le onge vi inga le tua? O e malama Samoa. Peke le vivi peke fia vivi, peke whakanga vivi, e leonge vi inga le tua. O e malama Samoa. E o mangi foi kako o, tō whawha, mama moe se teimi o le nei pō, a lalawa tau o langa inga le vi inga o le tua. So le leonge vi inga le tua Samoa. Whai whiau, lau whai loku. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Amen. Ni leo se nganga e. Faso i sai leo se nganga e matau ai. Even though ke whai kaule kuspa ia i eile keimi. Peise ia mamoli eile vi inga te ngatau le tua. Ia ai lulu inga, ele mafui e, le ele ma le meolo iai keimi lau apostolo, of course. But that doesn't change aile makau kia o le tua. Whafafonga le leima le tutoa. Ai ai neni tangata e a whealo a inga. Pole tatou atulu, ia polo tau, ai foi pole tau nuu. Ai a whai oni tangata ni maa lofa alolongia e kansila e kākou. I to tonu o polungo whonga lelele nei. O le memonia, ia o le leo le lai whalongo i le ainga. O le pisa la iei tatou maa lo. O le pisa, o le O le langona, o le wha o le wha alolongia o i la tau.
O le langono o le manatu e amana ia e o lo o vema. Special case o le nā taimi. Mana ia. Tala tuspa ia e te tau al whaaloalo i le te tau iai le whaaloalo. Ai whawhewhea la le atua pa ia. O e manatu ea se longa ke kau pa u lalo le whalsa. I lau kau papa, si pikal ko e ka le si e lau Ole, malia le o le tua ia te oi. It's a matter of fact. Ole whaki ngaka linga ngau ka kou i le tua. Samoa, whai whiau, whai loku, e le onge vi inga le tua. Whai mai le moli mau al tangata o le tua, le ipu whiwhilia mo Samoa, whai mai a lofa le tangata i le tua, e sila fia e le tua le tangata le nā. O e whafonga mai whamolmole. E lofa Yesu ia joy. E lofa Yesu ia joy. Nano te whamana tua le nei a fiafi le taunga tau lo tau Samoa. O whiau tau ai e tono tuspa ia e whamanatu ma whangu ai le tangata soifua. Firstly, e taunga jalo tau. Secondly, o lo anga mai le toa sao le tua. E te le lavatia e le i whaia fwoi mos tangata soifua. Ai alea mana ia le tangata Yesu na maliu. Pe ki whai mai walewa ngai loku. Pe ki whai mai oi ki whai whiau pe ki kai, pe ki aposkolo, pe ki fia apostolo foi. Ta lofa ia te oi. E lofa Yesu ia te oi Samoa. Te lona matau tio le mea. Whai mai tustu tinga. Aska mai kiki o luka mai sole. Alleluia. Ta lofa. Mai e tō tele o e fia nau e fina finau e fia ulu atu. E whi mai e lema whawhai. Tō a tele e fia ulu fale a e lema whawhai. Wow. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. O le whamtalanga Paulo. A lena toi matua whaamata mata mawa o Yesu. I le toi taimi. Whaamaumawina. Ia e kamai kikinga le whai mai o le so alo whaina. Ioane. Praise the Lord. Hallelujah. Whai mai Paulo. O le mangongi yoki e mafua manongi yoti. O le whaafilongia o le upa le tua. O le alemenga o le whaafilongia. O le o ma le launga ia Yesu na maliu o le tua na lofa mai. Ai koe o kufoi maisi mea pise i le ato atoa. Le whaola tangan ta pena le tua ilunga o le sa tauro. Whamolmole le koe whapipi ia, Yesu mea me fwoi nei tu te whafafonga ai, le fwoi le tue whalongo mai, e le tue whapipi ia, Yesu sa paki. E le koe whapipi ia, Yesu kula fonga se fulu le waunanga i lumo le tua, e ala i le lofa tu no le tua, e le whapipi ia, ma kou wheku ai ka ngaka e le whai se fulu ai. Ha? Iau whai se fulu ai, lau fia manga oi kupe, e leo se mea kakou. E le whapipi ia, Yesu, pelto menga. Even, e ui ana papatiso tangata, manisho lau apostolo tangata i le vai, via leli, o le fua vaai o le tangata wa lofa i le tua whamanatu ia te oe, wa umona whaia lau filfilinga mo le tua, e ke le sao o le papakisonga i le vai. No, only Jesus that was crucified, umal kuspa ia akoa. Mi whainga ala inga whainga kanga ma lama nisi. Ma wala au mai nisi o teimi ma whapea lona winga lau sunga, na o Yesu ana maliu. Yes, as long as I live on this planet, yes. Amen. Now Yesu ana maliu le kali o oe, le tali o au, le tali o tangata soifua uma, i so se mawhatianga, i so se avenga, i so se whawhita auli, i so se mai. Whatonga atu Paulo na unau atu lo na loto o mawhatia, a whi mai ale tali, a tali, Paulo, wa lava matu toe lo wa lofa tu noa. E fe soani o le ale winga o jala, a tala noa tuspa ia le lofa tu noa, tala noa ia Yesu na maliu. Lava ma whakakoe le whiaulunga sa moe ke launga i, waso mo kakoe lo soifua o e maua pele ola mani malosi. That is more than enough. Pe whapefoi, that is above.
Iso se makaupu ke fia kaukalangia. E makaupu e kau isi foi tātou. Isi foi e ka le siawa pia mo makaupu pise iwo. Special mo. There's no such makaupu. E sidi aku. Ngai lo Yesu na fasa taruina. E lalanga ka awa o tātou me ngā pise iwa whapea. Ia special me o mo makaupu. E se su e aile kupe ala wali i e whaila ko wa o kuspaia malako wa o Piper College. I'm not afraid to say that. O e malama e ka ngā kālo kau. Amen. He pay it all. Pay it in full. I lungo o sa jaulo. E te lole me na laina whafonga Samoa. E lole me ngā laia koe ka mawhaia ku asa kangi. Ka uia ku ia pekelu. Ka aufile mele awange kupu e sia wa malama sa tani. This is the answer. So se te ngata lo ma ngawai ko kongu ma ngawai whafo lungo o whunga ele nei. O Yesu lungo sa jaulo. Not only kam vai aku ia pekelu o e malama Samoa si whafonga le lei whamole. Na latu o le mission ia maliu. Le elemento e whapea ilo po Yesu. Lo tama a mawhai. Please. Ave ese, i se si whamtalanga. Awe ke alofa le lalo langi. O e malama Samoa. Sia ua tatu te whamaurulunga whale ilonga whavalvalea. Angai kako ki kawaso kako ki le malama. O kou malama ni matau tia le nā mea. He came for that very reason. E manuia ele tangata ile ai lona maliu. A lena toi whaatonga. Did you know why? Samoa ele ka ngofia lo kau. Fai au lau fai loku whamole mole. Wala vale au le ngā. Kwa whamafia ia u kuskusinga mau. Apia ke lau ngai. Yesu aso ngafua, Yesu ngamaliu, aso lua, Yesu ngamaliu, o ailesi aso sasa, Yesu ngamaliu, o ailesi masinga, o le mea ngai kasi so le ke vai ele, le turn around ka ngaka malama, e ke le kau whaia ko whaili mele male aisha, ao o whamelo po Yesu, ao na, a le pa ule fua le saito i le lele mabalai, tu maua le mea kasi, kau nganga sui la gikia, still the same maka kou. E olona langona o le maliu Yesu mai loloto. Wow. Nga kwa e malama foi le kau kingo ngā paulo le nga kau kingo i mai a ua tatanga mea uma. E kau a anki e whalongo isi mai soli. Ala kou kamala le laeva mai o, kou kamala le laeva mai o. E naman mena le ina fai mai paulo. Ia ongo sa ia ilanga ia. Nga lai ingule susu o lai vai. Ongo sa ia le malama. E ke malama loma e amana ia Yesu na maliu. Samoa. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. O le ia sisi me ke olanga o le atua e whawhiawhia. In everything that we do. Ia mo le ola man soifua. Ya, ongo sai mai pea. Whalongolongo mai pea. Se wana ngāre te ngata o lo mana o mia moni le whesoswani, you need to know. Le awa onga por le upo le tua markenesi o le whalinga. Nai matala le lainga mo oe. Other than that, usi leila o whafafonga. O le wala aua le tua mo Samoa. O le lofo le tua ia Samoa. Le polkalame manu malo le upamoni. E uia ke le fui au e whape ngā fui la koukau ki ngomai, o lo wala winga lea, au whainga ka, e o lo wala winga lea, ai li linda vai o le aula e momoli, e anki vai o le aula e momoli, e vai muku le vai o le aula e momoli. Whi mai leo poltusi, a toa mea umai lungo le Santaulo ke biso. Whi mai paulo, na o waluatu o chaluatu male a toa o le manuia o le tala le lei aisia, e leo se afa manguia po se free quarter manguia complete awaila le koia o fo ia me ko fa popo ia e fa fonga le fa mole o ka waso mo tangata o le tangata le isala mo moni matalia Yesu gabiso ta waso lo na lua o tangata e awa o mai Yesu e fiola e kula fongo so se tangata e fia o winner tu la fono e ta wa miton winner tangata o le si fu wa ia ngal ka waso e alaina e whafonga o whapea tu por kalame o geingo o aisolom kwa ko kela o ka waso e fia ka waso e kongo Samoa ma kongo whainga loku so called
lotu whaolenga. Very sad to say. Ia lofa Yesu ia te oe Samoa, taunga talo tātou tau. Ue ke ika whamulmole, leo se kala ingo se loku. Le lofa le tua ia Samoa. Le Pol Kalame ma te tala na te tala i le tua le nei Pol Kalame. Ta tia lo tātou whatawa. Hallelujah. It's not that hard. I leo se me whainga tā. E aku lunga o isi foi Pol Kalame, ai lunga le. O le Facebook wa. Whainga nga. Download ama. Ma upload nga. It's not that hard at all. E pe whonga sila fia, pe nga saulo al kemil ko wiki a, le kehelo Pol Kalame whanga ngau mai a inga, e leo se me leanga, e paule me e lele lei, e ona, o le filosofia fai, a le ola i lalo le alofa tu no Yesu Keriso. Na songa fe ei foi lea, at the same time, e kukusa amale. Mal kangakala le i kofu a se falsa. E kukusa mal kangakala le ma, ele i alu a se loku. E fua uma me uma, ia Yesu malona maliu. E fiu fai kalkus pa ia, o nginga e malama lama ma pupula o tātou mata. A maritala tus pa ia, le tio, so le kamalo e poko. E poko. Ai pupula le poko mai so le ai, fa le kongu le poko le sa poko momu ai, ea, e tu ai e sui fafo i longa poko. O le alona poto, o ia o le pertome, fa mei, o le Israelu, sa pertome le poe valu a. O le aingo Israelu, o le Peru sa Peru. O le tribes, Benjamina, Tulafono, Farsayo, poko ka maloa. Ai pupula i whamaka whai mai, la pisi menga o poko ai aisea, ona o le siri ese o Yesu. Amen. Ale la unga kelo whai whiau pise i ele langona ina, le siri ese o Yesu le. Au se kawaso foi, au se kawaso sole. E alo whai Yesu ia te oi Samoa. E ke vili, e ile Samoa lai kwa whako, lai tō tūri ma whawhitai le tua ma whato ese le tua ono le upo e whawhongai. At the same time, e le whai aula ma kua. Ko koe a kala lili mai lo loko i lo le fia mai. But you can't do anything about it. Why? You cannot beat the truth. E le mawhaionga e mangu malo inga, le mea moni. E pauana me ke mangu malo inga o lo whamaulalo ma surrender iai lo pumoni. Other than that, ia na o lo le fia mai. A ke le mawhaionga, ke le pidinga, no one. Aisea, simply, o le whako o kutupa ia. Amen. Praise God. Praise the Lord. Anga le leile tua ia te oi Samoa. Po ka ofa fui kai kalma fia ngai kusi tole. Whawhikai ia i le tua. Ta te whawhitai ia ta maa. I lona lofa. Samoa. Pai whiau. Lau whai launga. Wha mole. Mo lava mako koe le launga ngai. Ai o lai ke launga i mai amana i eilo loto. Ke sila iai. Praise the Lord. E ke sila iai langa leo se upo stangata. O le upo le tua o lo ola o lo ngalue. No whalonga foi le si whai whiaunga whai le lako se mingako. Ke le ia. I think this week. Po le vaiaso kuaku. E le nga o ia. Ke le fui whai whiau pengale lako whiau whai mai. Si rungal kuspa ia mai. Everything is written in here. E ka kaunga ka kauska ia. Ngai loa i ngalka waso. My everything. Listen, whalongo lei kalinga whamulmole. Everything it's written, o lo kusia, o le finangalo le tua. Ai leu si kakai kakou i mea umo lo tusia. Ia malama i le vaivaina o le upo le tua. Amen. Ha? Ai manatu lao mea uma ia kongol kuspa ia malkenesi o le whalinga. E te tau na wawina, tu lo wa ke lo e. O fiu ko fai ngalunga ko fa kali mai oi. O di en ka ko. O winga ngal ku o farsa ele uma ko kongia ia lo no lai fai farsa. Ai sia, o le inga ka kongia. O di en ka ko. Ai sia, pe ai manatu o me uma lai to tono tu spaia. La fa ngaina na me le so soania tu lo tawaso. Tala tu spaia e soli lo ka kalkula fongo. Moli ma winner to lu por to tolu. Ole unga ma ioti tu lo fa fonga nga Samoa. Se upatiti, no. Tala tuspaia. Lona wingala. Anga alula ka ko si kai mai me umale ko kuspaia. Ya, wolea, wo empty. Lungol funga lele. O anga se se ao lea, ia. Ma ia.
Ngal whale kongo lea maa. Young and old, fai au loku ai lava. Nga whale kongo mori mawina tolua pe tolu, maa. E tati tala noa tu le lofo le tua nei tangata fia tausi tu la fono fia isa la elu. Ai aki di iso le nka waso. Ai a whaiaku foi la i le lofo tu noa, ai fia sofi i kula fongo. Ai a whaiaku kula fongo le ola ka koula lo le lofo tu noa. Ia e oso mai foi me, langa pu maliu Yesu. Ia la elan mea le inga. Ia le lii. Ia lofo Yesu ia te oi. Oi nga ke fia... Kwa ye fia mkwa vevela logoko. Man, I would love to come and hug you, man. Ko fia fusia ya ke oinga ke fia ka wai mama. Ya shea, se pupula o macha ile lofa tu no le tua. O le kaua ele fale kingo e fale anganga. And I'm not afraid to say it to any of you. Why? O le chaua ele fale chino e fale anganga. O le akilinga ele fia mai fia. Ia ngai ke sila fia. Men ngaloka fia opo ya so fia fusia ya oi. I love you in Jesus name. Ele ngungu ai ya la fa fia ngoka mangu lo ka ola fa ka va malea tua ele sianga sala. E sawa. Tau ave o tatu fa le tonu. Ia wai ka ko ole a mangu ai. Amen. Praise God. Praise the Lord, praise the Lord. Angale tua ya joy. Ile ne yafi. So ni atu le nganga o le tua Samoa. So uso a kerisano se uso a wauno tu la i se mea o fea lava. Lofa i le tua. Lava le fea aunga ke la aunga i every single days and every single week so kokoyo lo so i fua. Nao Yesu na whachata roina. E mawhai anga wao le kenesi o le whalinga wha malamlama. Ono le polkalame le tua mai lava i le amajanga. Praise the Lord. E tu sili ma me ya Yesu Keriso. Amen. Na o Yesu Keriso na fasa taloina fai mai lau pole tua. Ai lo fatama. Fa alia lo fatama lo si ta ila tali imama na ia la tali. Praise God. Ai fai mai ke lo fai le tua so i fua ke le manga ia Yesu malona maliu. Tu loa e fakinga kalinga sia ua mio. E se foi fa va we ia i pe a o lo toi manava e te le Salamoa. Praise the Lord. E leo te lava si teimi, e ki koe fia whai manga koe ma, e tu loa o ke ika, mai fia poko ai. Ne koe lava si kaimi. Tango tā, lo tātou tau. O e malama. Leo si kai. O ko malama e. E oi la au ma mea ngai kalangi o kou whale ma, Fofuanga, o ngaluenga mamana le tua soi fuefe mai o lai feoi me umanga. Inga ia, they are longing, ai macha ile mamalu o le alo le tua. Ai a pia Yesu le na, fai mele tala tuspa ia, o na a pia i fai le machangacha na mana ia le Yesu le na. Ai ona o le tātou te ola i porkalame le tua, e uiala ua e salamo moni mai whatua tua ia Yesu Keriso. E kako wangosai. E mai le whatua tua. Ia e mai foi kako i aholofo le tua kako wolanga. E o le au le matatau le tua, le se mele kanga. Sole, e whapenga fot kanga kau le tua, e lol foi kanga kul kanga ia. Whako whamel kanga si koe whila sisi asu. Ai whawhela wali e whai mai e kalu lol whal kanga kele koe makiwa. Al pepelo sole. Ya la laku pu sa au ya au ka ku pepelo fa mole. Se manga o se mea fai tangata. Fa mole a. Se me se wakala se fa ka se sukal fai fiau. Ai wo fa ngal ku spa Yesu en manga o mea. O wo fa ngal quote le. The tithing. Let me say this. It really hurts, Ya la le ta woling o le kalesia fai fai sirfia le kalesia le la fai au tala. Doesn't worry me. O le fe au le tua mo ka ko umalava Samoa. Fale la ko seminga for the whole week. Man, every single day o le la ko porkalame. E awa le fo imas fulwai. Wow. Ye wafulanga. Le uskaka ile tua male manga yan maliwo Yesu. Mal polonga. E polonga si mesole.
Hello for Yesu ya joy. Walava matutoi. Le maliwa Yesu Keriso. Ayal me kongule ola wa oma Yesu. Oke le fia fio ni fale fangi dimba. Ayo kama Yesu le fai fale kai fia milionga la ka kongi. Wow. Ayal me tonu le launga. Ko jikia koe kalango ai fose. Se uri pose tu lo pose mo sa mo. Pe nga wa inga ele. Ele asingyo le. Ole si foi kanga ka le tua Elo foi Yesu ya joy. Ta lo foi le lo fa tu no le tua Samoa. Hallelujah. Alofa. Hallelujah. Ole fua wa iana. Olo o atangi ai mamautinoa. Ia ele o tonu masa ole upulea uao Samoa. Ia nai tatu te vava ai masila iai. Whainga malo, a tala noa le whainga malo. Sa ua mailunga ie foi sa te tonu foi le whainga malo. Ia lo ia whapena, Ia lo foi Yesu ia te oi. Te whamawalalo lo matalia Yesu lo o langa. Yesu na maliu mo e so le ngau loa lofa e ke le kuse paki e ngau loa lofa i lesi Samoa ma lesi Samoa manu o maua le avanoa manu o ta ua le aso nei o le aso nei ki le lava kia ko saulo anga i mai ai fai kaule kusi pa ia o anga fea ngai loa i skangaka soifua e kalangoa kule maunga e kalangoa mai le maunga o anga fea e na tangia ai le makua wale loa le kangaka soifua po feo le alafi ai kau kia o whakonga aku kangaka i maunga ve mai maunga e ki nganga i loa le ngi kalingo ngai maunga makalango aka mai maunga mafuri mai sei tanu mia i matou ma le to sal ta mai mamoe na sau Yesu mo mua nga mawhainga fuki le ava nga mawhainga feangu ma fe peo iai nga mawhainga lako whai mai o ke mongi yes of course Lela ko sau. No one is there to say that again. Amen. Po wale ka mai mamoe. Lela ko sau. E mamoe. Ia ai ole le onga le mea. Ia. Praise the Lord, praise the Lord. E fa fonga le fa mole a. So sonia tu tele yo me al se ka ko wa meu. Aongi nga sisiva te ngatali mai dia. Ele ko miska ko kaimi soli. Ya. Malo a fole no talo. So se sa mo lo lango na ina le piu le lo fatu no le upo lo tau alanga ina. Fa malo fa te talo. Malo lava. Kako se kako me fa kasi soli. Si le sa se sengo se loku. Mana tua mai singa ya wa fa ka va mal to lua mal uso lo te talo. O lo te talo foi masi tia tu. So se sa mo lo foi le tua. We are praying for you guys. E lo foi o lo te talo foi. Man tua le le kai. Aisha, o lo tu ava noa le alofa tu no le tu suri. Amen. Au se mangako skangaka sa moe mangao e poloka. Na no ua lofa atu. A whai o le tu anta tala. Ia. Na o le alofa atu. Praise the Lord. Praise the Lord, praise the Lord. Nan mele ngā welo kala lenka whai kori. Tonga tarta tu tau. Samo. Tonga tarta tu tau wha mori. Ki le lava kia ko sa lo angai mai. E lei whaia foi mo si tangata le to sa le na. All right? Le se tari na o Yesu ke rizo na wha sa tau roina. Ke le yo le meo lo al se ia yo le si le mele pi alinga. A whai eivi inga ka mai si siwa, ia lai am whai mai, ia nga si mai le whai mai, ia tā vitana, le whai mai na le lavlava, wha mole, ia wha whonga le ka kowi au se inga le menga. That is not what the Bible says, Whai whiau, pia whainga e la unga whoringa ia so maa, vese se ngā mea, ele i le lavlava ka maloa, o tā vita, at any moment, according to the Bible. No, na vese lo na ofu tupu, ai la se la e leo se la e te tauna la e na lai ona le fia lo makua ai o me kala ai ole le manuia o le loto me kala na lai na fai maila na upu sole
We sa mai le la vai lumo o ka mai ka ia lio i la elua o le upu e punga mai ko kongu o le leu sikai ma le manui o le loto ai leu se mena tupu fa longo ka ko sa mo ka ko ia la wa ve aule ave se le mea a le ale mai ia ve funga sa ka vika nga pa ule io ka vika a le ai fa kalkus baia not even a single moment ha fa mole i fa sa o ku le alu se la nga io nga se se ia le o le si ma apalai se le mea. Pa ia le tua. E pa ia le tua. Alona alofa tu noa. Le alai fa ye fika ration ka ngaka mal se ala la vai fa pale le nei tua. Amen. Fa mai tala tu pa ia mol mawina petelu fa mai ia e le fa tuai mai le tua i mena fola ina ia a olo ono sai mai pea o lona fino ngalo ia awane i whano se tasi. Me ngā leo sa ia i le tua. Ok, la whakingi se kako wamio. Praise the Lord. Ma lo leong sai. Vi ia le li. Kele mea li, my dear. Praise the Lord, praise the Lord. Nga sau le mission nga sau i e whai. Whatau nuu. Sau e maliu. Waina laina toi te talo Yesu ma whape atu. A ma whai. Ta ma a ma whai. Avese. Why? A le mission le lenga sa wai. Ia whalongo le wha mole o le makau kianga o le tino le tala no ai Paulo o te nauna watu e whaisa mele lei ai ono le tino o le tua o Yesu Keriso e pa ia. E le mawaisa sala ia te ia. Ai o le tino na tino a Yesu i lunga le whanga ele le nei nga kangi mai le kingo le ngā se i wha lave pol kalame le tua. So swangia ke oi The reason na lai ona nga ngana mal kamal nga ai se alanga o le kingo lea e kangi mai ale a kengi le tua. Mena fai mai ai Paulo o te mita le matau por sa taulo u fa sa taulo ina iau i le lalolangi ma le lalolangi i a te au. O ye ka kou. So soani atu, o maka kou kaimi. Praise the Lord. Nga sau for this very purpose. The very reason na laina fio mai o ia le tino le nei. O yo le tua. E na ui mai lo nei tua atalii. Na lai whaina whai mai. E o ai le atalii na te le sila fia le aso e tupu me i aisea. O lo o sau. Na sau o le atalii. E eilanga mission e whataunu. Lungo le San Paulo. A le almena toi ai oi ai. Ona o le tino le o lai. Ma tau tia na le mea. Praise the Lord. Praise the Lord. Tala no pe telo tam fai famatala. Ai le maua fo ia le piu o le mea. Moso temi fai talmo mo pe telo tau pe fa. Hallelujah. Nga pe se ile Yesu ma Yesu fai mai nga leu si ka Yesu. Hallelujah. Ona o le tino. Fai mai la yo tala tus boia le tangata por tu sutinga pe telo mai o le o tinga le tino o tu e le ngasala. Ele ia ngasala Yesu. Ai o la ka mo fai si ka malo e ka mori mai le mele na tupu. O ia leisi anga sala a ua tau salaina o na oe Samoa. O na tatou o te ngata. E lofa iai le tua. So sonia tu whai u tatou. Samoa, wha fonga le leia peke loku, peke le loku, peke whai loku. O koe ngangana tatou le ngangana se lea Samoa special. Hallelujah, ka ngaka special i rungo le fonga ele according i le upo le tua. Okay? Tangata special mamua o tangata o whengainga Israelu. Whakawaso ona le lofo le tua le wo o mai a tantou. Le special longa lua le tua o le ekalesia whatau le toto Yesu. So se ngangana so se lanu e salamo ma whatua tua ia Yesu Keriso. Then you will become o le tino Keriso. O le ekalesia e taunga jale tau. O le ekalesia wa. Pui e le tua. Whemailo le tau tinonga a le tangata o le tua. Le to ye se fasala. Ye o ya Keriso Yesu o ele savavali la le tino ai lai le nganga. Amen. Praise the Lord. Praise God. Le roma varua. A wale tula fono le nganga o fasaloto mai ai o Yesu. O fasaloto na le tula fono le salama leoti ka ko ye fia ka sikula fono fia ka sapaki. Menga lenga guilty ko loko. Menga lenga guilty ka ko. Yo le fia isa la elu. Ma lea mga ia Yesu nga maliu. Me ngā linga
Guilty o, gozo le levo ko ke lo loko am ko guilty. Fa so loko lo Yesu soli. Ia fai ka ko. E o al kanga ka fa la ingal tanga tamonia o salamo monim fa tu tuele li. A o fa ngai sasi. Nga lo fa maulalo ile tu learn from it and move on. Just keep enjoying the grace of the Lord. Beautiful, ah. Tanga le wepen nga sa kangia le mafakia ko kilo kanga ka. O le kam fai koso ia guilty lo loko, ah. Al tala tus pa ia. Te ola lo ilalo le lofa to know le to there is no more guilty in you. Why? E leo so le lei, ai ole le lei o le na tau ave o tatou fale kongu lungo sa tau o ailon suafa o Yesu gerizo. So fa mon mola la, so soanya ku ya ka ko sa mola o ave fe au pe ki le fai fe au foi po ai lava. O ki ko foi le nganga ngana e special sa mo. Ya special la foi ko ke le sa mola o jeoli. Fa mon mola ye special ngal ma fo sa mo, a kal ngol kus pa ia. Ia le ai. Ele sa mo soli. Se ku kusa sa mo ma konga ma fiki. Le kau fai fia feola uma, Special, isala elu, of course, ma, le kalesia, e le fe aveia me elua, no. Fa kwa minko fa kasi ala wali ia, i le taimi muli por kalame le tua, e a fio ai le tua. I le aia cha ua o le New Jerusalem, ma one tangata, le au pa ia. Ko inga luas fufa o angelu e fa o meola e fa o angelu e mano ni mano ia mana upa ia lon fatawina toto Yesu ka sekile me ia ma tanga tor fenga to ia tanga na mate chao fo ile tua. Amen. Hallelujah. E o ka ki fi special soli. E fa kule leus ka ia Yesu ali ma le ama Yesu ave me o ka ko sa mo special. We are nothing. Ele ama se senga o ka ko ma la maoli e. Ia reli. Kako o sai foi amigo amionga maori ali langori. Ele so kako wa. Ia o mea uma mai le tua. Ai o kako ngo so foi mai samo. Wa va penyo kako yen. Ai soli. Ka vi foi si. Le foi le O sa mo ai o ngala ku ngule ngi. Nga o male nga mimika fa vale alu je ori pe ale salmon ko lia Yesu le langa. What's the point? Now Yesu ale tali samo. Fa ftai mo lo temi fa ngoinga. Fa fikai kele a. O por kalame o le lofo le tua na tapena mo Samoa. Praise the Lord, fa taile no fta talo mai. O nga ke le fifia mai o ngolu le malam. I love you. Pie fusia ya oi. Hallelujah. Me ka ki fefelua ia o lo le fai lo mai ia lo le fifia so fusia oi. Mo kalkal ngo ko ia lo fo Yesu ya te oi sori. Ai ka ke vai mai lo ke ma ko fa ngua o sa ka mai o ke fa se me ke o sa loko. Ke o pulo makanga. Bieleri. Ngale leile tua ia joe fa malo fa te malo te mi fa vanoina. Valu te si tolu fa oli mai va. Ole si mu mela li madia. Olo fitu ono fa falu o tasi fa. Ya, so kai mai, ta mga mier so songi, which is I believe. On ka ko gele au sa mo mga mi o foi la wori e lungole. I lungole le vola lungo foi fa ma. E wa e shalo foi me o mga pasi mai le pa po college. Fa le kongol fe au ka lo fa ko kelo kan nga o nga ia. Ele ma foi a degree nga ke mo mai nga. Pe a se fe au, o nga lave inga oi. Ya lofa, Yesu, ia te oe, na tatou maua fua, e fua, foi le mea le kokongia. Iri, Bia leli, whawhitai mo lo temi whawanoina. Whawhitai mo te talo. Le Samoa le mantua malangona le lofo le tua la polkalame. E ke lo le fsosoangi sidia. O te talo e okei. E ke lo le fsosoangi sidia. O lo usika i le upu. Ka au fi mau le upu mongi. Vi ia, ma whamanuina, le lofo le tua. Tatu whais te talo nefiafi tama. Whawhitai tele lava le nefiafi. Thank you so much, Father. O whalia la upu tamalo wa lofa. Lo wa lofa ele ngate le lalo langi atoa. O lo wa lofa fo iso matu watunu upele tama. Matu te whata waa. O sila fia loto sio matu watunu e nauna watu. Ai pangale lo matu watua o no se le malama lama. Ma lo te tai se seina i mawa o se seina. Ma wale malama lama i le taunga tau le tau. Na foa ia le soifua lo walo pele le isianga sala le isi pepelo i ona fafonga. Na e tau a vea, o mātou whale tonu matutu i rungo sa tau. No mātou atua o te whafte i atu ma le mauti noa.
E le foi fua lau upu e tau alanga ina i so se teimi ma so se mea. O lo ola, o lo ngalue. O lau upu fo i le ta mana whaavaina i le lalolangi. E te leo le liu e whaavavau. Whaalia lau upu tama, e leise tali o le nei o langa. O na o Yesu ke riso na whaasa taruina. Si tia ia te oe me uma ma le whaamaulalo le nefia fi mamori atu le whaafetai. E iei sa moholo o whaamaulalo ma whaafetai alo walo whatu no lau upu moni. O lo ua whaafofonga ai. Ngā tia lo mātou whaatau wae leo se tala inga o se lotu tama. O le tala inga, o le taua, o le siri ese, le whamaoni, o lou lava alofa tunoa. Ia vi ia oe whaavavau. Si ti atu si o mātou atenu pele o Samoa. Awa noa te tala o lau upamoni tama i Samoa. I so se whaito toa tama i te tala e laua fio. Si ti atu lo mātou atua si o mātou atenu pele. Iona tei tai ilo na whainga malo, iona tangata nuu, a inga le tino ni wo ni e masani. Manua tu wawa noa lo walofa tu noa wha mole tama. Mātou te mau tino ole mele ma whaia tangata. Ele aia ma se me whainga tai lawa fio tama. Si ti atu lo mātou atua, ele whangaloina lo nua i sara elu i le te talo. No fina ngalo alofa e tusai mala upu. Lau e kalesia na whatawina i lo toto Yesu so se ngangana i so se lanu. So se tasi u salamo moni ma whatua tu atu i lo walo pele o Yesu ke riso. O ao lo whai whalo loa i so se meo iei la tautama. Le ministry lo mātua tu o lo ngāru lue whatasi o luma. O nauni au auna e whatau wao mātua tangata. O ao lo whai whalo loa e leo nolo mātua tu. Le pulenga o le tio o ao lo whai whalo loa. Wha mole tama. Ele ia se tali o le nei o langa. Na o Yesu ke riso na whasa tawina. Le au na lo tiute ma le ainga. Wha manui e tusai ma lo walo whatu noa lo mātou watua. O lo tapo ia le polkalame. Bless them according to your word. According to your amazing grace. Ai anga le leifo i mai psosoani e leo fia mai ono se le mahalamlama. E le ngata i leo ngaluenga whaia ina sa tani o lo whase se ina i la tau. Ta maa whamole mole. Si anga le leima whapupula o la tau manta se o la tau malamalama. Ina ia la tau au nei fo i tusa ma lo walo whatunu. O ma ola whatau waa. Ma ua ma le tōlua ma le whanau. Ta maa whawhetai. Ana le se au noa lo walo whatunua. Ana le se au noa lo walo whatunua. And it's an honor, Lord. Lo mātou wola mau au nai. I lalo lo walo whatunua le ngate le nei o langa. A o le o la tali. Tu mau ia te ole vi inga nei maso uma. Whawhetai tele tama. Ang le lengi sio auna. Ngā rurua fo i se teimur nefi afi. Ngā tia le whatau wa whamanantu le se tali. O nao Yesu ke riso na whasa taru ina le tali o le o langa nei. Ia vi ia oe. Whawhetai tele tama. Thank you, Lord. Ala ia Yesu le whawhetai. Amen and amen. Thank you, Jesus. Thank you, Father. Thank you, Lord. Praise your holy mighty name. Praise your holy mighty name.
toe mama mai le taimi nei e te fili ai olona fio mai tu te leiloa le taimi e tu ai Masau oh Yesu olo para au na tema na omia olo olana e fa aonga ilana fa olatanga sola esenei mai letu inanau Si pong Mario pena lai oe e tuai. Pamai e tuai stasi o proclame. Manu maroro pumoni. Spena ina pasta titi salpea man pertua. Ya tania. Manuia po ya tui lungo ala. Usunga man pertua. Nia por vaiaso to po mai proclame le sa o momoa. Fami rujo te ale tu las fulu tau tua de Radio Samoa su lima Eva tolu a mo. Lewa ta pena mai ya pasta so alo. Tangaloa, ia pasta moi mausu pira usu, ia paveina foi ia pasta e te wari tau sangar tato, por klaim pai o neipo, tau long atu. Sa mora turu pele, mai o lau papo. Te longo atu te alama le tala le tala winga ile paola a winga mai le tua longo atu ia te oe luna matango pie nene ua o maua wa muni ai lo Tala fatu le fiafi Samoa ila pela se lo fa fongo meni tulaule le fiafi fa tala fatu swa fa manu malo Yesu Kristo ia o matu mai fo ima pa fenga fo i nei manu te mai fa wol po kala mo tau no watu ia la fo se fa o mai le tua fa pe po no fa so to ia wa fo ia le ne fiafi ia male fa i wilo nei por kalame ia la matu ngalu to ne fiafi fa tala fatu fo sunga ia taito lo fa pe ona fa fo ina nei por kalame ia la fa se talo ia tu atu le sunga fa fenga ia te wati wa ia se fa malo si au mo tato le ne fiafi fa taito mai le ne abano ta ua o no e ta penaina fa ngai nei fo le ne ala leo ia wa le molino la fe au la fio la fa unga le tu me o ma tu faia fa ma ia fo le fa longo le tu o la va si fa se ta si fa fo ma ne fiafi le tu le grupo la fo ina ia fa pe ona momoli lo fio nga pa ia ina ia fa mam lama o io mantu lot fa mo fo i lo fa un ia te wati ia ma se fo fa mo ia fo mantu por kalame ne fiafi so va ia teto e ma se fo so ia titi mal fatua fa i por kalame lo anga tu le wala i lo fa mo ia ia te la ua ia fo i lava le vinga ia te lo mantu tama ma te lo fio fa o fo elo fa i lo fio o no lo so fa isu amen amen tu si fai tau ne fiafi ko mo Samuel lo tau po suma fitu fai tau ina fai upo fa male lima suma suma tasi o no le fa pupu ina le tai me fai tau ina ile ia le tu si fai tau ne fiafi o le mo Samuel lo tau po suma fitu o lo fai upo fa male lima ia na si ile le suma tasi
fia faitauina e whapea na tu o se tala ua lua fo iona nofo malamala maili se o tātou atunu. Whaupo e whapea lo na faitauina. O nā aluane lea o le toa na i tonga la wapi Filistia. Ko li ata lo na ingoa mai kata. Lo na maulunga ono kupita ma le anga e tasi. Sa ilo na ulule pulo apa mea sa ofulu fatafata. Fauna oia. O le mamafa o lo na fatafata o li mga afi o se keli o apa mea. Fai upo e sfulu ma tasi e whapea. O fai mai Filistia. Wa unei. O te whaamasi asi le tūtau a Israelu i le aso nei. Tō mai ea te au se tangata matatau. Whalongo saulo ma Israelu mai nei upu au le Filistia. Ona matatau wailea. Mafefefe tele i lato. O se au tu e au iaile sa valio ne fiafi sa moa le atunu pele. Whapea lo na whaau tu ina. Se o langa whaamania ina. Manatu ao sa moa o se atunu whaamania ina. Na tu fo ina soifua mai lava i le soifuanga fōringa mai a tautua tangata maua whaamanianga. Ustai fo i le tamaititi e maua lona whaamanianga ma lona taui. Leo langa whaamanianga e fōringa mai o lo tala nortus pa ia i se taui e maua le tangata. O le tala le ntatou whaitauina i le afiafil nei. O le tala i le tamaititi ma le tangata malosi. Po le tala ia tāwita ma le toa malosi. O le whamatalanga le tuspa ia. O leo langa whaamaniaina e a mata atu i lalo. E a mata ina ua e malamalama i le mea o lo e whaia. E a mata ina ua e malamalama i le mea e iu i aise mea o lo e whaia. I le tino nei. A atu mai leo langa whaaleanganga. O leo langa whaamaniaina. E a mata i se mea te a mata atua e te iloa i ailo na taui e mai e le atua. E a mata atu i lalo o na i ailo le taui e au mai e le atua. O le ale au ala e maua ile o langa whaamaniaina. E lua ni vaenga uma whaiona au mai e neipo. E feso soani tatou savalinga nei vai aso Samoa. O leo langa whaamaniaina e le te imanuia. E iai le taui o le mea te whaia. Tai pea o le tama leo tāwita. O tua le tama o lona talaanga o le tangata e nofo le pa mamo tangata na te tausia mamo e lona ainga. Fōringa mai i e whaia i nari tangata. Ma o le atua foi, e le vai le atua i le to inga loa ma le malosi o lo e iai. E sila le atua i le loto o le tangata. Pa mai le tala tuspa ia. O le olanga whaamoniainga. A o le afo isi au wala e maua i le olanga whaamoniainga. O le mea mua. O le au wala e maua i le tangata, pe maua i le Samoa, le olanga whaamoniainga. Mua. Le olanga ustai. O le olanga ustai. Na tatou whana nau mai lawa i Samoa, o le tala mātua, a ustai e maua le whaamonianga o le tamaititi. Fōninga mai la e nau le tamaititi ustai. Na ia tauia, o ia e lona tamā ma lona tina. Mai whoninga whai atala noa le tamā ma le tina, e se ma le usita i o se au tama lea. E se whoi le whaalunga tā o se au tama lea. O na peila e whalalo fina ngalo, ma ave whoi le mamafa o lou alofa i le tangata e usita. Ai aua ne i ngalo i a tātou Samoa, le ai, o le atua, e iai polo kalamea le atua i to tono le ainga. O lesi tamatiti e iai fufuanga le atua, lesi fuitamiti, e ile por kalamea le atua, la iai. O leo langa whaamoniaina, e a mata i leo langa ustai, na manuia tāwita, manuia lona ainga, ona o le leio lana tāpina penanga. Manuia tāwita, le leila na tāpina penanga. Manuia lona ainga, le leila na tāpina penanga. So se Samoa lava, e ala na manuia le ainga, le leile tāpina penanga. Manuia fo le ainga, le leile tapina penanga le tamā, le leile tapina penanga le tina, le leile tapina penanga le ainga, ona iai leo whaamanianga le atua. Fia mai le talanga i sau inga i le tusi tamai e tō lua, o le o e sau mai Jakopo.
o lai tu fesili tangata pe ai se ana na whaamanuia ai le atua ia Iakopo ai le whaamanuia ia Esau mana tua le tala tuspa ia i to tonu tamai manawa o latina Rebeka fai mai sa feu ia i o la ubu fai mai le tala tuspa ia ona a o le i whanau Rebeka o le poro misi a le atua ia Rebeka o le fe au fo i mai folfolanga a le atua ia Rebeka mai e fai kau fo i e lo taha ua mai a tuspa ia fa pe mai Rebeka e whanau mai a te oni tama se to olua o le mea sa tuspa ia Rebeka o lo ia te oe malo e lua. Whanau mai la, whai mai talo tuspa ia, whanau mai e sau o le ulu matua. A o le wii Iakopo, whai mai, whanau mai, o lae mau ia, lae uu e Iakopo le muli vai o le tamalo e sau. Ai nga whaapelo le fesili. Pe se awa whaamanu ai le atua ia Iakopo. Ai ai sau po le meo le leu si tai o e sau, wala inga le manguia. Po le mea fo le leu si tai, wala inga le kofu i whaamongianga. Le ai, e lo le leu si tai o le tama. A leanga o le polo ka lamea le atua, sa fai a Rebeka le i whaangau mai tama ia. Longo winga, whai mai le polo ka lamea le atua ia Rebeka, e whaangau mai malo i e lua. O kama fo, o malo fo i whaangau mai e lua. Awane ingalo, e suia, e mai le kama makua, e whai mamurimuri. A e waku le kama la ikiki, e whai maka ikai. E fōlinga mai, o le kofio ia o Esau, o le ulu matua, o se kai o se ainga. O ia fo i e wha moe moe ei se ainga. O ia fo i e wha lango lango e le tau singo le ainga. Ese a, lango ka kou sa moa le ulu matua e ave ei le wha lango lango a matua. E ave ei le, ia le wha atua tuanga le tamama le tina lango le ulu matua. O lewa suia ngei longa le ulu matua. Sau a vea matama au ona. Ai ape le tama titi, le tama le titi, fai matai tai, o lona ainga ese a, langa le pro misia le atua, le ifana nau mai. Longo winga la, o le tā ua ia, le ti ofa mai tala tuspa ia, e i loa e tātou e le atua, tātou te le ifana nau mai. O porka lame fo ia le atua, o lo ia te i tātou, lono winga, e tā ua le o langa usitai. O le wha manu ianga, e wha nau mai le o langa usitai. Ka le sia po le ngata fo i leo Samoa. O fea se fata fai tau langa lo e ngalue. E tā ua i o le mele o le usitai. Ai mana o te manuia. Ai mana o manuia lo ainga. Usitai. Tā ua i o le o langa usitai langa o ina. O lo ta oto ai le manuia o lo ainga. O inga foi. O lo ta oto ai le manuia o e malau whanau. Ale ngata fo ile o le manuia o le ngaluenga le atua. Mana o mia le atua ni tangata usitai. Mana o mia le atua tātou ina ia tātou usitai lona fina ngalo. Ai usitai le fina ngalo le atua. A tātou usitai le fina ngalo le atua. O ngā kākou maua leo le manuia la e whaatari mai ma le atua. Whawhenga whaamaungia tala le tau whaamtala atu i tama i e tōlua. Ai alo ngai te whaitau le ke nese mta upo e loso ma lima. O lai whamatala mai te mina whai mai, o lai mau, lai uu le tama leo o Iakopo, le muri vai o le tama leo Esau. Longo winga, fōringa mai o lai, o langa sa, o le sa vali le tama leo o Esau, fōringa mai laua suia, ina uanga i atu le lima o le tama leo, a vea mai mea mua, a vea o ia matangata e muli atu i ai Iakopo. Longo winga la, o inga le nga whangau mai, pai le polo ka lamea le atua mo le tangata e ustai. Le whaamanu yanga le atua mo le tangata e ustai. Le Samoa e ustai. So se fata fai taulanga le au whai ngaluenga o whea lava se mo e ngalua i se fata fai taulanga. O e se male tāua mo leo langa ustai. Langa le ustai nga ke whae a inga le tangata. A whapeo le skaka uskai. La mea la whae ai o e le atua. Pe ai le ustai. La fo mea la ave o le atua tu no pe apea o oio se tangata le ustai. Langa lu si tai e manga o ile atua. I so o se tangata. So o se Samoa. Samoa ile ne fiafi. Ai mana e manuia lo wainga. O si tai ile atua. Ai mana e wha manuia ina o e malau o unanga. E o si tai ile fina ngalo le atua. E se male taua. Ba ila iai le wha mau ningo le fe aua le atua. Mo le tangata wha manuia ina. Mo le tangata ai o si tai. Ba ila kaka unga i ua ngasui. O lea la ngasui. E sau leo e le malo fo ile lo e toma a o Iakopo
le wa yai isara etu o fela me wai u yai o e tomala le wa fai ma fa soisa fai ma fa mauru i le o langa ma le soifuanga fa kerusian ai a ia Jakob ua fai manuku o le atua le yai tu ainga sful ma le lua ai sia o le fa moni yanga na le atua mo oi ke lo sa mo ngai foi ke lala me me fa long mal pongi ke lo ngai fa mong yanga le atua ma le fina ngalo le atua ma fuanga le atua yate oi ai ke lo o ke lo ka ko ke lo ai o lai ka kia mai fa mong yanga le atua i le tangata ai ustai wa mai tatou sa mo mana o mia lo ustai fe au ngai ke ngalu ai ustai fe au ngai lo e tau tu ai le atua aisia lango nganga ile mangui o le atua e ke fiu e ke alo ma le langa ustai e manga o mia le atua se tangata usitai langa ele fa pe ke usika ile ko ke usika ile ka ngai o ka fa mangia ile le atua toi o foi ko kongo ska ko ku o samo usitai le lo ta ina a fe lava se vaenga o ingala ka o ko ile mangui o le atua mo tato o fina ngalo le atua le se singa ke loa nga o le atua e ia no fufuanga mo fa muni ina Jakopo ona o lona o langa ustai ile fina ngalo le atua lona o langa lau ile atua sa mo le atu nupel o le o langa fa muni ina e a mata ile ustai e ui ana fengata ai lo ia ile tau ia lo manui lo fa tali mai ai e ui le fengata na fa tino a lo ia se fa manu yanga mai le tua lua o le langa fa manu ina o a wala ka ko ke mau le langa fa manu ina lua fa maoni o le o por kalame le tua fa maoni o ngai mau le kawi fa maongi foi o ngai mau le o se fa manu yanga mai le tua langa le ska ka e fa maongi ele motion kawi so ska ka fa maongi ya e mo lo kawi so ska ka le fa maongi foi e mo lo kawi a e le fa maria inga ai lo loko malanga unganga ile o langa le fa maongi langa e alu kuspai fa mai kala yesu ai tangata ngalu mai nga vaku e kale ngelima lua kas fa mai kala kuspai le au aunga le lei lua fa maongi ua e fa maoni sina metiti le ala le ko fi ai o e pule meteli se fi au manga ia foi to tonu ainga ma to tonu e kalesia ta ua ia mo le tangata fa maoni ma fa maoni foi e fa ua ile soifua fa le nganga o fa maoni foi e fa ua ile langa fa tua ile atua o fa maoni foi fa mai le tala to sima su enga ma fa maoni e fa ua le malo le atua so se ainga e fa vai le fa maoni ke va ai nga lue mai o le atua ke va ai fo ele taui e vatu ele atua so se tangata so se tama fa maoni lona ainga o se tama e taui ele atua a so se ainga fo e fa maoni o se ainga e taui ele atua stala fa tai ele esta metite alu le onga e lo mana e maua so na taui ai ke lo e melenga maua ka mai kikir kaui onga o longa fa maoni le fa maungi ele mo ta matiti se tawi ai sia ia la le tawi la mo pe ale fa maungi al ta matiti e fa maungi e mo lo na tawi ai sia la ngale na tu yai na loto fa maungi e pe ia ta vita ta to fo ele tala fa maungi ta vita le ino mamwe o i sa fa ia ina mai fa maungi singa i me le lo tangata no kelo ka ko usa mo te fa maongi pe va ia tu tangata te fa maongi pe va ia tu le fai au te fa maongi pe va ia tu le pulo fa fa luenga ona e fa maongi le ai ui mai le patu o le pule ui mai le patu o le fai au ia nga e le fa maongi le awane ingalo ia te oi e ta u le fa maoni e muli tai i le soifu o le tangata mana o mia le fa maoni fa e ina ta vita ele ia mana ia no uso ai na mana ia le atua tangata fa maoni pe ngofo le vao pe ngofo le sami pe ngofo se simia pe ngofo fafo ai fa maoni o ingai apa mai ile atua ia te oi wa fo i fa fi tauli o e ui ai sa mo ile le fo i se fuanga man nei times
awane ingalo ya te oe o lo ngalue mai ma faatali le atua le tangata faamaoni si me o vatu le atua ya te oe te au nai me ngalue ai faamaoni me lo e ai tono lo fali faamaoni me te faia asia langa o le tawi nga mai le atua mo le tangata faamaoni e ina anterea ai o le fe au male na ave le soolea o se tangata faamaoni ia ai ngai ua nauti le kala kuspa ia fa mai na fanga tu lo fanga lo no pa mai na oti ai nga faamaoni e inga ia o ngolongo langa o stai na faamaoni e ina patolo mai ona o lona o langa faamaoni aisia ese ta ua faamaoni o le faamaoni le kala kuspa ia fa ma papu puni o mea fa ale tonu ya nga mai ate oi ai faamaoni la Samoa na fa atali mai lo tausi faamaoni la fa atali mai lo tausi o le tangata faamaoni e tauia ele atua mai le kala kuspa ia ua tuli ia se tavi mai tala kuspa ia ua vatu ua alu tavita ua ave le efa o saito ave e asi ele ke loi anga fa apele faamaoni le kama ke lo po fe me la ku ngai me fa pe ia lo mai ya o lo ka malo ke po le au leo langa faamaoni se pele lo aku o e fa au pele lo aku e lo tai pele lo aku e lo ka mamalo kinga aya faamaoni si meanga ke ia o inga la ia le faamaoni anga le tua male manui o le tua le fa kali mai ke oi taua yo le langa faamaoni le tua tele tala tu spa ia tau famatala ile upu faamaoni alu foi sui e ko ikiki aku kangaka faamaoni ai ko kele kangaka le faamaoni o sava linga ngale ai sia lango kako e fuo yo tatu langona e fuo yo ulangona ai fia wa faamaoni ai ita wa ele faamaoni o le kele yo tangata fa pena awange ingalo ya ki oi e kelo o faamaoni le kangaka ngai ke faamaoni il porkalame mafufuanga le atua ya toi aisia lanka ko ke ko fo ile atua aisia fa mai le tala tu spaia mal fe au le pone Samoa ta ua le langa faamaoni ina aisia ta ua ile langa faamaoni ina pe o le afu isi au wala e ke faia mo faia inga ia mo ile manguia o meanga e luo fa ilo atu mua o stai lua faamaoni to siaki oi to su e foi oi pe foi ya mato po feme o ta oto a fai o kauma maule o langa le faamaoni o kauma faamaoni kauma o stai ta ua lo stai ta ua lo faamaoni Samoa ai mana o te manuia o stai le tu ai mana o te manuia faamaoni le tu faamaoni se me o vatu ya te oi maoni lo soifuanga ile nei o langa ia faamaoni le lua va ma le tina faamaoni le lua va ma le tama faamaoni le lua va ma le atua aisia lango inga e nga e mai le atua ya te tato faamaoni e ina le tamo tavita ia ona lona faamaoni e ina ia Jakob ona lona faamaoni ai alanga le mo mo ngi iskaimi onga mau lo soifua ma le langa faamaoni le Samoa le atunu pele ne fiafi o le atua ya ngai mai ina we sta ia te ia e le atua fo ya ngai mai ina we faamaoni ya na pokalame mana fufuanga malana feta lai mai ya te tato mana mia le atua te faamaoni yanga mo oi ma ai wala mai lai lo tato stai awala mai lo tato faamaoni au tato wa nga ia tu fo fai ungo ne tausanga mana mia le atua mai tato te mana mia faamaoni yanga le atua fai fo no fa pe atu tato uma tato te mana mia faamaoni yanga le atua au kinga lo langa manuia o le stai ma le faamaoni sa moa mana o manuia lo wainga mana manuia la ngaluenga o stai faamaoni se mea vatu ele atua ia te oi sa moa la tunu pele anga le leile atua lo fina ngalo tato loto ne fiafi
mai le tala tusi pa ia mai ia le fiong pa ia le atua tusin tatou faitauina ua faalongo Saulo ma Israelu uma i nei upu ale Filistia mai ona matatau ai lea ma fefefe tele i latou ia ona o le matautia o le agaʻi mai o le toa malosi ae aua neʻi galo o lai ai le atua le tagata usitaʻi aua foʻi neʻi galo lai ai le atua le tagata faamaoni e lē mafai e mea maululuga e lē mafai e mea faasaga tau mai ona faafaiaʻina ma faatoʻilalo le tagata o lai ai le loto usitaʻi ma le loto faamaoni le a le malolosi o mea agaʻi mai lau savaliga ma lau soifua oe o se tagata usitaʻi le atua ma o se tagata faamaoni le atua o le tali ngao mea uma ma fai ona e te atu iu fanga e faasaga tau mai te oe pea a vea oe o se tagata usitaʻi ma se tagata faamanuia le atua sa moa ne feafi tu sa mana upu o tatou faalogologo nei po manuia sa moa nei po aftaitele la tatou faiu le tatalo faaftaitele lava lo matou atua i lenei afiafi i le avanoa ua matou faalogologo ai ia o e fetalai e ala i lau fionga pe ona manavaina e lau auauna i lenei afiafi o lou finagalo lea e taulogologo mo i matou ia o i matou uma ua mafai ona maua le avanoa e faalogologo ai lenei afiafi e le gata i sio matou atunu o Samoa i Niusila nei ai so se vaenga o le lalolagi o lo mafai ona o atu ia i lenei ala leo o lau upu o le ola le ie faatuatua o le faamanatu foʻi lea ma le taulogologo e pe o lou finagalo i lenei pou e manuia le tagata e ola usiusitaʻi e manuia foʻi le tagata e ola faamaoni e tusa ma lou lava finagalo pei foʻi ona matou faalogologo e pe ona e filifilia ma valaauina tavita i lona valaauina i totonu o lona aiga ae maise le aliʻia o mea uma sa e tuuina ia i o ia faafetai le atua o se faataʻitaʻiga lelei lea mo i matou o a lava faafitauli ma faigatā o le olaga o a foʻi mea tutupu i le soifuaga o loo matou iai le aliʻia e fesoasoani mai na ia avea i matou ni tagata matou te usiusitaʻi i lou finagalo na ia matou sa vavali e faia lou finagalo e tusa o lau upu i lenei pou avea i matou ni tagata matou te faamaoni i o matou tiu te mafaiva a maise o lo matou valaauina e pe ona e tofia ai i matou faamanuia i lenei afiafi si o matou atunu o Samoa mai lava i ona taʻitaʻi ia te ia paia se toi tagata le aliʻia ia e aga lelei alofagia so se tasi o manaʻomia lau faamalōloga i lenei po alofagia foʻi so se tasi o manaʻomia lau fesoasoani o e lava Iesu o le tali i mea uma lava e te anga lelei ma faamanuia foʻi lenei ala leo mea foʻi lau auauna iā taito o loo feagai ma le Paul Kalame ma le tautuaina o si o matou atunu ia iai pea lo uaga lelei faamanuia lenei vaiaso ma ona fuafuaga le aliʻia o la matou tatalo alofagia si o matou atunu tausia pea Samoa i ou aolofa faamanuia le au kerisiano i le lalolagi faamanuia foʻi le alu o lau tala lelei so o se vaega o le lalolagi ia faia lou finagalo ma ia tele ni agaga e faaolaina mo oe ma lou malo tumau iā te oe lou lava viiga tumau au faamuliaga i luga iā te i matou e ala ia Iesu lo matou alii ma lo matou faaola ua matou ole matatalo tuai nei amene amene ma amene Amen. Famoau ai le tutusa malau nei Italiatu o mea nene wa e tuto ilo ufatu awa o aonga fausia i o umanatu. But there are times I've caused your pain
Those are the times that I make mistakes. But Lord, I pray, let forgiveness come my way. I'm sorry, Lord. I'm sorry, Lord. I'm sorry, Lord. From deep inside my heart, I'm saying I'm sorry. I'm sorry, Lord. I'm sorry, Lord. Ale tonu pea lo mafana fana ile mafaina ave esea ua o mauti noa etele tu ua na o lo walofa tania la utangi ya tu. There are times of cost or pain. Those are the times that I make mistakes. But Lord, I pray, let forgiveness come my way. I'm sorry, Lord, for all that I have done to hurt your heart. I'm sorry, Lord, I know that I have been through so much. I'm sorry, Lord, for everything. Deep inside my heart, I'm saying I'm sorry. I'll be here loving you forever. I'm sorry, Lord. I'm sorry, Lord. Every day, every hour, every minute, every second of my life, Lord, I fall on my knees and cry for your forgiveness to fill my life. Sorry, Lord, that I have done to hurt your heart. I'm sorry, Lord, I know that I have been through so much. I'm sorry, Lord, for everything. From deep inside my heart, I'm saying I'm sorry. I'll be here loving you forever. I'm sorry, Lord, I'm sorry, Lord. From deep inside my heart, I'm saying I'm sorry. I'll be here loving you forever. I'm sorry, Lord. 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 Sipo Maria pena nai, sorry Lord. Pamaya tuaile o kalame muli nei po. Tau tua pa tau paana o ona ni lava po kalame. Pena ina tai dua vai aso. Sunga pasta so alo tangaloa. Pe vole sunga pasta moi mausu pira usu. Sunga ya pasta e te wati tau sanga. Ia nei po kalame pa I watoi foile. Mato tau tua nei po. Ole tani tole mai lua su toro minute tale ole tu la su matasi monuia mano longo le nepo le lofo le ila torta to no pe lava lo mafuta mai ai sa mona lua le atu Pasifiko atu no omo la langi mane tu no yo tato tangata no wo mai masani o ainga alom pana ole tu Laise me lilo silfanga le li famnuia le li balo tusa so tato mnuia le au pengar venga to tofi le tua. Lo fa no manu a wasa mo ata yao. Famnuia le li moro to maro si tino
sili le nganga. Ia walawa le wa amare ipo ngā rubenga le atua lo tō pūnu no wai. Ia wase manuia o sa mo ata eo e mai se manu o tātou tunu. Le ngātai leo, ila atua leo ato tō le marosi, pātou to lie. Mōta malawa, mōta ngase, e alfi le mū maranga leo le ilana wha maro longa. Tau lunga e stau tua le nei pō, whaptai tēne lawa le langalanga mai sa mōre tunu e pele le loto o taitu. Alofa te atu, alofa taitu mō tau, bō mai masani o ainga, ai alum whanau, alofa taitu mō tau. Ai e manuia lama mano longa le nei pō, e leisa pai vai asa mase mau, sa mōre tunu e pele o nāsi tau mpai atu, mōre ato toa foi, ia le upu lava e para ngā tai whale poto tau tai sela nātu iama a whai wa seu ta tonu pēr tai. E lo tō nganga ke wisiano o te mā ngalo ai, lofa te ratu. Munia mano longa le pōptia i tātou, i ona au lofa, i ona au la mea ai mona au wha mano lo, manuia ai mano longa tātou tino. Maula so atai au le lofa le li fōring pe tātou, i lona lofa ma lona angare nei. Lia wale li na yalong whanau tāpena tui moa o onga, pui le li i ate o tō tāmam teine, whamnia i o tō lumnai. Ai e manuia lava mano longa le nei pō taitau tanoto le au auna, soifua ma ia manuia.